Saudason, Hotep Black Family, Black Power! Más un bês na kaza, más un miditason i elevason di konsiensializason. Antis di nu inisia, ka nhos skese di subskreve na nos kanal i pô ser ménbru di nos kanal. Link sta na diskrison. I nu ta agradese tudu nhos ki dja é ménbru pamodi nhos apoiu i nhos suporti é isensial li pa nu kontinua mésmu i prujeta tudu kes mensajes li pa nos kumunidadi. Partilha, dexa kumentáriu. Perguntas i sujiston tanbê é inpurtanti, pamodi el ta ben da-nu ideias di más téma ki nu pode aborda. I ka nhos skese tanbê di nos website, www.supremeoverstanding pontu com. La nu ten nos web radio, bu ta odja postajens la di artigus i informasons inpurtanti sobri nos identidadi i kultura, intervistas, i nu ten nos rádiu live i tanbê múzikas ki ta toka di konsiénsia 24 óra. Tudu nos redi sosial Sta na diskrison, dja nu sta na Spotify i Apple Podcast. Hotepia. Oji nu tene na kaza li mas un irmon ta trazenu elevadu konsiensializason. Nton nhos sta preparadu mesmu? Miditason, pamodi kuze ki nu sen traze nhos li e kel ki normalmenti nos midia, nos tilivizon, nos sosiedadi ka sta fala del. Nton Gritu Povu ta ben trazeu kes vozis di kes ki ben di alen mesmu, non so nos li fizikamenti, ma no nu ta fala pa kes ki foi silensiadu i pa kes ki nunka ka fala i nos é ses voz, nos é portador di mensajens di kes ki ka sta li, mas konsiensia é iternu. Saudason Hotepia. Saudason mano. Benson nha irmon. Modi ki bu kre pa es konxe-u, di manera ku kre pa es referi-u o pa es aprisia-u? Ok, Spasu. ami é Rony Blastoise, né? É um nome artístico. Ami é artista, ami é dançarino, professor de artes. Ah, e N ta kre apresenta nha kabesa, né, komu ah, nha nomi artístiku, né? Ten a ver txeu ku nha kaminhada, nha juventudi. Ah, ken ki ta sisti dezenhu animadus debe ta intende logu kel Blastoise. N tinha medu di pô-m di dor ki N ta pergunta el kuzê ki signifika. Kel Blastoise é un Pokémon, imajina. Ah, é Pokémon. É desdi ténpu kantu nu kumesa ta badja, né, na, na Jerk. Ok. Nton tinha un kuza di kada pesoa di crew, di grupu, ten un nómi di un dizenhu. Ah, ok. Abo éra ki, ok, pô, mi N ka ta mutu, N ka ta ntende mutu di anime. Ok, dja N persebe. Nice. I Kel óra e pergunta-nu pamodi ki nu sta di branku, nton bu fla, bu splika-l el bazikamenti, bon, é kel kiston, pamodi ki oji bu sta di branku? Sim, bon, inkluzivi gaju kumesa ta ta skese kel más inpurtanti, né, ki é pidi lisensa, nos ansestral en primeru lugar, ago, ago, ago tudu algen, lisensa tudu algen pa nu papia. Oji é oji é segunda-fera, nton na kandomblé spesifikamenti, né, segunda-fera é un dia didikadu a Exu, né, ki é sinhor di crossroads, di nkruzilhadas, né, ki ta mostra non só kel kiston fíziku di nkruzilhada, ma ki nkruzilhada na nos kabesa. I ten tanbe Obaluaê, né, ki é un orixá ki ten txeu a ver ku teknolojia di kura. Nton, nu, nu ka ta uza branku pamodi branku é pas, né? Ma branku el ta dexa tudu kuza klaru, klaru no sentidu di nu oia vizibiliza faxi, manxa. Nton, el ta E suscitou a uza branku, né? A bu prokura branku ta trazenu tanbe un sertu leveza, un nobreza, ki Yeah. kor pretu tanbe pode traze na se ora, na se energia. Yeah, e ka Nton, ten kel konotason rasial ki es ben nada, aplika-l. E kel-la ki nada a bu sta ver ku splika, isu. nau? Anos ora propi ki nu ta pensa na na kor branku é un intuitu di imita koku, né? Yeah. Dentu di koku, né? Ki es ta fla ki un, un, meiu ki un, un intenson di algu imakuladu, algu ki ka mexedu nel inda. Non ki el é santu, Yeah. ma algu ki ka mexedu nel, né? I N pode da otus izénplu li, ah, até di kuzas ki pesoas pode atxa, oh, that's gross, ma é até, né? É otus Sim. kuza branku ki nu ta valoriza txeu dentu di spiritualidadi afrikanu, pa más ki Osidenti stranha kes kuza la, pa nos kel-la Yeah. é bazi di nos konhisimentu, né? Sim. Pamodi nu ka ta, modi ki N ta fla, nu ka, kel kuza di santifika kuzas, tantu ki asvês na, dentu di kandomblé memu. Nu ta txoma orixás di santus, né? I kel-la ten a ver txeu ku sinkretismu relijiozu ki negrus pasa na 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 Brazil. Yeah. Nton, kandomblé própi ten txeu kistons, né? La déntu mésmu, di ken ki sta déntu di kandomblé, krítikas a a kuantu sinkretismu influensia kuzê ki kandomblé é oji, né? I nos ki sta kada bês ta prokura más fundu na na modi ki kontinenti mésmu ta faze-l sen kel influénsia brutal di kolonialismu. Nton, nu ten munti kiston ku kel-la, né? Óra ki nu ta djobe modi ki nu ta oia santu, santus i u ki é santu pa igrejas i u ki é un orixá, né? U ki é un ansestral. Pamodi, as vezes, axu ki santu é vistu sénpri na un ladu di grandi izénplu i kuzê ki nu ta odja na itãs, né? Ou, vamos dizer, pequenas histórias di di orixá, é izatamenti pa bu prende ku ses eru, né? Prende ku eru di orixá, sénpri bu ta bai itãs e ensina, oia, li sin Ogun é pamodi, inkluzivi txeu algen ta pensa, Ogun é raiva, é géra, só ki Ogun el ta ben inxina-nu izatamenti kel-la, ma kel sai di kabésa ki pô-l perde tudu, né? Yeah. É, nton el é orixá di teknolojia, nton el ta, bu ta ben pensa, bon, el ta molda feru, ten ki ser forti, ten... Só ki Ogun ta ben mostra-u ma pa molda feru bu ten ki da na ritmu sertu, na toki ki e meste, pamodi si bu da dimás, spada ta dobra. Yeah. Né? Nton, tudu kes, es, é, asi, spiritualidadi afrikanu é kuze ki nu ta valoriza dentu del, i axu ki kel-la ki más ta entuziasma-m a konxe ma é kuzas rei di sutil, pikinoti ki ta faze-u tudu sintidu dentu di bo komu un spiritu afrikanu, né? I mi komu dansarinu kes kuza li ta panha-m bedju i diskubri modi ki N ta traze-s pa mi i pa nha povu é inkrivel. I na undi ki ta kumesa kel prusesu li? Pamodi bu fla bu ta dansa, ma kel-la na undi ki kumesa kel dansa? Kel spiritualidadi, mo ki es ben? Kal ki ben prumeru? Axu ki as ves nen nu ka ta da konta, ma ansestral dja sa ta pou ta anda ti bu da ti bu da konta, ka? Ami N pode fla ma staba na nha tia Rosi, apezar di na kel époka N ka persebeba kel-la, N sabia ma nha tia era dansarina, era di Raiz Polon, Ma nunka N asimelha, N ka intendi mo ki es sa ta abriba mi spasu pa N ser dansarinu oji, né? I pa más ki na épuka N ka ta identifikaba ku kel manera ki el ta badjaba, mésmu sin ka dexa di ser kaminhu pa nha jerason, né, pode badja li na praia. I kel ténpu ki N kumesa ta badja, acho ki N tinha 13 anu, nton em torno di 2008, N kumesa ta entra na mundu di dansa na Kabu Verdi i asi, N ka ten, N ka ten vergonha, né, di fala sobri pasadus, nton mundu di di dansa na Kabu Verdi é, pa N ka fla ma ta kontinua ta ser, é mutu tóksiku, é influênsias ki ta faze-nu badja na kel ténpu, né? É Michael, não ki Michael seja má influência, ma dipôs ku kel-la ta ben Usher, ta ben Chris Brown, nton ten kel boy, né? Kel, kel, Imajen, kel imajen di bisti dretu, sta ku mudjeris, sta na skóla ben bistidu, high school boy. Nton kel-la Pretty boy. influensia-m txeu. Pretty boy, exactly. Yeah. Né? Kel kuza di bon sapatu i asi, mi grasa a Jah N tivi bons kondisons, né? Ku desdi ki N kria, nha pai ku nha mãe senpri da-m bons kondisons, nton N tivi oportunidadi di vivi ô konxe kultura na Stadus Unidus di hip hop. Nton kandu ta binha praia, né, ta ben ku kel kel txeru maleta, Yeah. né, bu sta li sabi, bu su konxe múzikas, dja sa ta intende inglês. Nton tudu kel kuza la, né, ta lebau ba badja i dansa era mutu asosiada a kel lugar di mostra un sertu maskulinidadi, né, Yeah. através di hip hop, u ki não não kondenu, né, ma é kel ladu tóksiku ki talvez ki nen ka kre fala del gosi, ma Ma pa es ki ntende, movimentanu, pamó sin. sima djo mensiona-l, asves es ta kuzê ki es krê fla ku kel-la. Si pode splika-l un kuzinha Sim, pa es sim, ntende pamodi pamodi ku sta papia di kel maskulinidadi, kel ladu Isso. tóksiku, é kuzê izatamenti? Exato, é un kuza ki nu ka ta persebe na hip hop e el é asi, N ta kustuma fla ma el é ka di kel hip hop di beginning, el é algu di gósi, di kel hip hop más novu di sa ta objetifika korpu afrikanu, korpu negru, né? Nu sa pa más ku ah Chris Brown el sa ta objetifika kes mudjer preta e ah el sa ta poi kes model branka la djuntu ku el pa el mostra ma el ten puder, el ten kapaz di é kapaz di sta ku mudjer i inkluzivi kel-la ta afeta-nu komu afrikanu li na kontinenti pizadamenti pamodi bo bu ta atxa ma bon ami pa N ranja mudjer ten ki ser un mudjer branka pa mostra ma mi é kapaz di agrada un mudjer branka ma mi é kapaz di faze un mudjer konvense un mudjer branka ma el pode sta ku mi ma N ten puder nton Tudu kel-la é un ladu tóksiku di ómi prétu, né? Óra ki nu ta leba hip hop pa kel ladu la. I bu ta pasa ta trata mudjeris préta komu strippers, komu N ten ki uza, N ten ki sta kada dia ku un pamodi ami é Chris Brown, ami é un gaju pretty boy, nton ami si ki ten ki sta, né? Nton kel-li é un parti di toksisidadi déntu di kel venda di boy, pretty boy. Yeah. Né? I bu ka ta percebe modi ki kela ta distrui famílias negru, né? Ora ki bu ta prefiri sta ta cross, cross, racial crossing, né? Yeah. Bu sta ku otu i bu ka ta Na intende. States es ta fla jungle fever. Isso, kago bu ta bira Tarzan mé, bu ta podu pa Tarzan, né? Bo un omi pretu ku dinheru, nton é, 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 é o rei da selva. Yeah. I kel-la é violentu ora ku da konta. Djobe, djobe i bu ta entra i ora ki kel-la ta dizafiadu u ki ta da di géra entri nos pretu. Ha? I pur izenplu, ami grandi dansarinu la di Asa Branka, la di Pedro Gomes, nkontra ku bo grandi dansarinu la di Manu, e ta biraba un géra di tagi. Ami tantu ki nu ta brinka, mi ku Maldini. Maldini oji en dia é di kes minis di nha jerason, minis di Black Style. A el é, el é un di kes dansarinu di Djodje oji. Inda e ta ben, e ta trosa ku mi, e ta fla, Rony, é kuzas ki nu ta sta nel sós. Imajina, anos só na géra, nos dansarinu, mó tagi na rua, mas. Ah, era sériu própi? É, mó géra bedju, bu ta sai, ta diskuti ken ki é má bon. Nha zona, nha skola, uns kuza ku ta fika, bon, ki N ta fika oji bu ta fla nha genti, algen skapa di monti porkaria. Pamodi bo interes, bo, un kuza interesanti é ki, repara, hip hop komu un kultura inisialmenti, break dance era un di kel strutura undi ki es rezolveba konflitu di un forma pasifiku, es ta, kes, kes, kes enkontrus mesmu, kes battles ki es ta fazeba, kes batalhas Era en vez di ben uza violensia pamodi ku ben odja Afrika Bambaataa i ses crew es era gangsters ki adota musika komu un forma di rezoluson di konflitu en vez di nu nu ben da tiru nu ta faze kel dance off bu sta ntende ki dja nhos nhos ben faze-l kontrariu nhos go nhos panha kel dansa nhos bira-l go. Pamodi kel influensia eradu abo mi sinti-nha kel influensia ok di Flash Master ele ten un Bambata es ten otu mentalidadi dja ora ku ben bu ben oia klipi di Chris Brown ki ta txiga bazofu ki ta entra na kou es sta ku ses rapaz e gera ku kel otu ami nka konxe kel otu ki sta na kel otu side of the club nton bu é insentivadu a sta na un stadu di né di mostra puder i prinsipalmenti omi pretu kontra omi pretu kel-la bu tu el ten é black on black crime sima es ta fla. Kel era el insentivadu na kel novu, vamos dizer, novu hip hop, né? Nhos é di 2000, não? Ok, mais ou menos. Nhos é 2000 ou? Não, não. Ami N ta konsidera nhas minis, nha jerason é a partir di 2008. Yeah, bo nton é tipo 2010 pa la ku sta papia del, não? Isso. Si nu pô-l em 5, 10, Isso. Ah, nhos é di 2010. Ken ki sta reinaba na kel ténpu? É Chris Brown? Oh, Usher, só pa N kontestualiza. Yeah, pa la. Asi, Chris Brown kel époka, si bu kre fala di un un dancer e musician, credo, era ápice. Ok, era, ok. Nton, bazikamenti, é kel kiston, pa pamodi la bu ta intendi pamodi ki nhu sta na kel beef, pamodi, repara, kel ki nu papia del li é dékadas di 80. É un otu ténpu, pur isu ki rapás sta na un otu frekuénsia. Pamodi lógu dipôs di kel-la, ô duranti kel épuka, es ben introduzi kel crack cocaine na kumunidadi. Nton, kel kuza, el ten txeu a ver. Nton dipôs ta ben ti 2010, bu ten várius kuzas ki ta kontise na komunidadi. Nton é otu jerason. Nton bu ta ben ten, é kel-li ki nu sta tenta kontestualiza pa ken ki sta ta sukuta, más ô ménus ki ka sabe, pa es ba ta Isso. pa es ba ta persebe kel kiston. Má sima ku sta flaba, bu N paraba bo la na kel parti pa bu splika kel Ki undi ku fla kel toksisidadi. toksisidadi. Nton pode nu kontinua a partir di la, ku fla ma tinha kes kondisons, nton era imajen era Chris Brown Sim, e kel bon, é kel-la, nu sigi na skóla i ao mesmu ténpu ki ten tudu kel ladu negativu, né? Ao mesmu ténpu éra un lugar di txeu union, né? Nu tinha géra, bifi ku kes otu, má éra un lugar di identidadi. Óra ku ta kontra ku hip hop, klaru ki nu ten nos tradisons di li, má hip hop ten un kuza di identidadi negra, por más ki es sta ta tenta sukundi-l, ki bu ta kaba pa persebe, né? Bu ta kaba poi na bu amigu, bu ta insentivadu a ten un crew, i un crew ta insentivau a ten un família, un grupu di omis ki ta kuida di kunpanheru, né? I kel-la é é ben kontroversu na kel ki nu ta ki omis negrus é inspiradu a faze, né? Normalmenti é pa nu trata kunpanheru mo animal, kel-la ki nu ta inxinadu. Má dentu di hip hop, dentu di dansa, bu insentivu é o kontráriu, é kel hype, i oi, pessoa ta badja, nu bai manu, oh, bati palma, cypher, né? Ki é un kuza ki Bambata era kanpion nel, né? É na cypher ki ta resolvedu prublémas. Ah, bo ten bifi ku mi, ben li. Tantu ki N ta xinti falta di kel-la oji na Kabu Verdi, pamodi N ta odja txeu dansarinus, sô ki N atxa ma nu ten un lack, un falta di fundamentus, bu sa intende? Pamodi nu ta nu ten un kultura di battles li, sô ki ka ten bazis. I óra ku ba odja un battle di break dance, bu ta intende tudu konbersu ki ten dentu di un batalha. Pur izénplu, li, bon, kel-la é un kuza ki N ka se si pesoas, dansarinus di li konxe, má bo la na, desdi Merka, tantu ki txiga na Brazil, ten monti sinblus ki b-boys ta faze kunpanheru, es ta responde kunpanheru na óra ki bo bu ka ta faze ideia, né? Pur izénplu, N ben na bo control, control sa ta txoma-u li na cypher pa nu mata kunpanheru. Nton, ten txeu kuzas ki nu sa ta vive hip hop mutu na sintidu di faze pasu bunitu, ki el é otu influénsia di Chris Brown, né? Di un sertu badja bunitu, badja sexy, seksualizason di omi negru otu bes, né? I bu ta skese di kuzê ki é fundamentu dentu di breaking, up rocking, top rocking, footwork, tudu kes kuza la ben antis di swagging, di sa ta di un sertu, ok, autostima é nesesáriu, má e pode ser prigozu, né? Nton bira un dansa, un hip hop ki é mutu más di mostra bazofaria du ki realmenti un piskiza dentu di muvimentus i spiritualidadi dentu di muvimentu, né? Porque às vezes bu sa ta faze un pasu, bu atxa ma el é só muvimentu, né? Ô ora ki nu sa ta prende waving, né? Ondas. Abo sa ta brinka ku onda, bu ka sabe kuzê ki sa, bo sa ta onda é sangi ki sta li dentu, sta água la, né? Nton ten monti kuzas ki nu ka sa ta pega pa nu dibrusa nel i dipôs ora ki kabuverdianu ba batalha la fora bu ta fla, nah, N badja dretu, es fla ma N ka badja, né? É diferenti i é un kuza ki N ta xinti falta pamodi Europa ten stadu ta abrasa-l violentamenti. Tantu ki oji en dia si bu oia maiores palkus di hip hop ne ka Merka mas. Não. Fransês dja toma konta. Aziátikus. Alemão dja toma konta. Koreanu dja toma, Japon dja toma. Esta é forti kel kuza, pamodi é kel parti undi ki es ta apropria tudu kel ki é spiritual di afrikanu. Es ta ben ku el. Es ta ben ku el, pamodi kel óra so papiaba i na kel parti undi ki monti di pesoas ta imita pasus, má es ka ta internaliza kel spiritu di kel kuza. Bu se É tipu kel kiston di moda bu bai kel kultu so pa bai pa obrigason, ma bu ka xinti kel Holy Spirit, kel kuza, kel spritu ta ta pamo kes kiston li sta tudu interligadu. Pamo kel múzika, pur isu ki N pergunta-u kel óra, kel múzika ku kel spiritualidadi, pamo bu kumesa ta fala mesmu di spiritualidadi afrikanu através di krensas i rilijion di matriz afrikanu ki nu ta ben i txiga nel, ma bu bai nel através di kel múzika. Nton, mésmu bu interpretason di kel múzika ku sta faze gósi ten txeu a ver ku kel spiritualidadi afrikanu ki pô-u intende txeu kistons, sima ku fla, gósi dja ku ta pâpia na kel jornada di konhisimentu, sabedoria i entendimentu, bu ta kumesa ta txeka kada pasu ma é un ivoluson. Bu sta ntende kel kuza li, bu pâpia di cypher, nton é kel cypher é super inpurtanti pa nu xinta un kuzinha nel so pa kel kiston di di nu intende kel sirkunferensia o ki afrikanu ta xinta na kel sirkunferensia, kel núkliu se, kel furakon, bu sta ntende kel parti undi ku ta é mésmu nton é txeu algen un dia N staba na man é la Santa Cruz la riba man nton es leba-m imajina mi ba papia ku es sobri batuku nton é kel kuza asin ki N fla sin man imajina mi N sta papia ku batukaderas la di fora ma na rotxa pamodi kuzê N topa ma es sta badja batuku ma es ka ta ntende kel spiritualidadi kel siensia di kel kuza nton pa es fika asin maravilhadu ora ku ta splika-s kel portal, kel parti di cypher, ki es entra, ki es kumesa ta pô splika-s kel relason ki ten moda na na igrejas, pur izénplu, afro-amerikanus, ô kes ki es ta fla catch the holy ghost, kel spiritu mésmu ta kanba na bo, ku ta transborda. Nton, bu ta odja kel kel kutor na óra ki el ta txiga kel climax, kel parti la, Es ta kumesa ta kel movimentason senpri afrikanu i ta kontise na kel cypher kotxipó o ku sa badja memu na funaná bu ten kel parti undi ki kel e ten e kel la si bu pode faze un kuzinha kel ligason li tanbe pa es persebe inpurtansia di kel sirkunferensia desdi kel spiritu pur izenplu non di spiritualidadi afrikanu bon kel un kre txiga nel parti parti ma na undi ki kel sirkunferensia i memu konxe kes sinbulus li Mo ki é inpurtanti pa jovens ntende-l na dansa, pur izénplu, kontenpurániu? Sim. Bom, kela, kela ta kumesa el ta fala dja sobri nos, nos sistema edukativu, né? Komu profesor, Yeah. é un problema ki dja nton el nas i nu ka ta intende mo ki strutura di un lugar dja, dja prendeu bedju. Yeah. Aí ta prendeu dentu kabesa. Maioria di nos salas, ah, bu ta xinta na retas, Yeah. na filas. I kel-la dja sa ta inpoi un sértu nível di aprendizadu ô kuzê ki bu ten ki prende. La na Liseu Domingos Ramos es ten un palanki pa prufesor. I mi N ta ditesta kel kuza pamodi é stranhu. Bu ta, N bai la pa N bai djuda nhas alunu, N sa ta xinti modi kes prufesor purtugês ki sta li, ah, então pá, não sabes fazer matemática e não sei o quê. Bo é kel artista i es é kes ki ta fika di bu baxu ta Isso. admira-u. Pa es ben fika li, ah, profesor sabe tudu. Não. Yeah, bu ta fika más altu ki es. Isso, bu ta e sala li la di baxu si. Es... Ma es ta inxinau mésmu na pedagojia infantil, óki ta papia ku un kriansa, ma bu debe bai na nível di se se odju própi. Bu ta bu ta baxa pa nhos fika odju ku odju, ma bo riba palku. E isso vai até pa forma ki nu ta apresenta na palku oji, né? Tudu palku é altu, tudu palku é más altu, é la di riba. Nton, e ta mata cypher, la djo mata cypher. Yeah. Maioria di dansarinus oji en dia sta kustumadu ku spedju, Yeah. né? Bo i, i, i mainstream sa ta insentiva kel-la, né? Step up, bu ta bai, tu é minis ta bai frenti spedju. Yeah. I abo antis di spedju ten bu, bu kumunidadi. Yeah. É si ki nu ta prende badja, né? I N ta fla minis el txeu. I ami N ta txiga sala dja Si aula di di arti korporal, minina dja sabe. Tudu meza, poi meza la pa ladu, sirkulu na meiu. Pamodi, inkluzivi N prende na École des Sables, né, na Senegal, Escola das Areias, ku Germain Acogny, kiston di ora ki nu sta nun roda, un cypher, é izatamenti mumentu ki tudu, si si roda sta ben fetu, si sta ben fetu, tudu algen ta oi tudu algen. Yeah. Bu ta oi tudu algen na roda, tudu. Tudu, kel ki sta da pa palhasinhu, tudu algen sa ta odja-l ma sta da pa palhasinhu, kel ki sa ta ri li, kel ki sa ta durmi la, tudu algen sa ta odja tudu algen. Né, kel-la dja ta muda tudu sirkunstansia di lugar, e ta, mau ki N ta fla, e ta organiza frekuensia di kuzê ki nhos sa ba faze djuntu. Né, sirkulu, sirkulu, ker dizer, alen di nu sta mi ku bo li sin, Nu sta ku tudu ancestral toi na memu direson. Yeah. Né? Nu sta tudu la na cypher. E é kuze? Kel kuza ku traze, kel tornadu, kel kaos. Anos é la ki nu ta rezolve kaus. Yeah. E ku se própi movimentu ki nu ta utiliza. Pamodi bo si bu bai kóntra un redemoinhu ku algu projetadu na un direson, bu ka pode ku el. Não, bu ka Bu ta. pode bense, el ta bu ta para la otu kau. Pamodi kel óra bu fla kel manera ki es sta alinhadu, pesoas alvês pode ka ntende, má bu tene pesoas bu tras. É un kuzinha diskonfortável, un algen xintadu bu tras duranti un monti ténpu. É txeu amiasador, bu sta ntende? Má bo é obrigadu a faze kel-la. Isso. Bu sta ta ntende? Kel párti bo, mi sta xintadu tras di algen, el é ka sta odja-m. Kel kuza la e ta aliena kel kuza ku sta fla li, prusésu di di kontaktu mésmu vizual é super inpurtanti. Kel-li di xinta na kel sirkunferénsia pamodi é kel párti undi ki no nu ta nos inerjia el ta viaja mésmu planeta Téra el sta movimenta, yeah, el sta movimenta nun altu velosidadi pa frenti, ma é sénpri nun movimentu spiral, bu sabe, kel sénpri sirkunferénsia konstanti. Nton, es ta torna na se eixu au mésmu ténpu, es ta bai ta vira. Nton, bu ten kel órden li ki no nu ka ta ruspeta-l mésmu na konstruson i formas jiométriku más fórti i más firmi ki ten é kel triángulu di sirkunferénsia. Bu ta ntende? Triángulu ta kaba pa ser un forma di un manifestason di sirkunferénsia. Kes prinsípius di ensinamentu afrikanu li i mésmu kes konduson di inerjia. Bu ta ntende? Kel párti li ki é rei, kel ki bu sta sita li pa kenha ki sta ta obi la pa intende kes prinsípius li. Pamodi ki nu ta pâpia di kultura afrikanu? Txeu bês nu ta ntende, nu ta odja-l má nu ka ta persebe-l. Kel kuza ki ta fla, sénpri N ta referi a dansa, ô ki ta pâpia di dansa, N ta lenbra di Dogons. Ave Maria! Yeah, kuza ku fla, ba, go! Kel é di 5 mil anu atrás, es dja dja intendeba tudu kuza. Dogon é, nos é suspeitu nu fala des óra ku sta pâpia di kualker manifestason spiritual artístiku. Es es dja staba na kel-la 5 mil anu atrás. I bu ta odja tantu ki kualker dansarinu ki ta oja ses organizason dentu kel festival ki es ta faze é é simbolismu dentu di kada kel spiritu. Pamodi nu ta oja kes maskara so komu maskara, né? Pamodi nos é kapas di Abo kes maskara sa konstelasons dentu del, abo gaju ta panha kel konstelason e ta rasta na txon e ta subi si, abo bu ka sa ntende nada. Nada, nada. Ma la sin sa un puder tremendu ki kel maskara li fetu na kel puzison izatamenti pa mostra tal muvimentu ki es es kapta di tal konstelason. Nton abo ora ki bu ta ben badja, i N ta fla N ta fla minis el é diferenti faze un pasu Ora ki bu intendi muvimentu i el ta ganha otu konsistênsia ora ki bu sabe ma bu sta faze kel pasu pamodi ten tal kuza dentu del. Yeah. Mi bo pode faze waving, ok, ma mi ora ki mi dentu nha kabesa dja N sabe ma nha waving é djuntu ku nha sangi, mi ku bo nu ka ta faze waving igual mas, ka ten. Nah. Bu ka ten mas komu faze kel waving moda mi pamodi É sta konsistenti, é konsistênsia. É moda un fruta, si e ka tene dentu, e ta podrese mutu más faxi, né? Nton, abo óra ku ta badja konsistênsia, né? Sabe di pundi ki kada kuza ta ben ki ta da-u bazi, la ki bu ta faze-l ku firmeza, la ki bu ta dinamiza muvimentu até, né? I é kel-la, sírkulu ta inspira-u a dinamiza. I N ta fla minis, sírkulu é vivu. Até dia di es própi N ba da un aula, uns minis sai di, di sírkulu, es dexa kel buraku, N fla, ei, sírkulu sta vivu. Es Yeah. sai, fitxa, e ben, abri. Yeah. Sírkulu ta muvimenta pa li ku pa la. I, é i óra ku poi minis ki ka sta kustumadu ku sírkulu, bu ta oia izatamenti kel kuza di odja so pa prufesor. Yeah. N ta pega-s nel la sin. Pamodi sirkulu, ami N tene-u na sirkulu. Si N pô-u ta muvimenta pa la, abo bu ka odja-m, bu ka sta odja prufesor más, ma bu sta pa li, prufesor sta li sin. Ken ku sta ba odja? Bu kolega. Yeah. É bu kolega. Nu ten ki sabe odja kunpanheru, nu ten ki odja spiriénsias di kunpanheru pa N rezolve na mi. Óra ki N odja-u ta faze wave, N odja kal ki é bu difikuldadi, N odja kal ki é bu puténsia, N ta sabe kuzê ki N ta faze na mi. Né? I até formatu di aulas ki nu ten oji en dia di dansa, es é txeu di, ah, profesor sta na frenti, rostu pa spedju, nu ta imita kel koreografia, nu ta faze oji. I N ta xinti ma minis ta spanta ku nhas aula pamodi N ta da txeu kiston di sprimenta. Bu ka intende kel-li pamodi ku sta konpleksadu. Nu sta li tudu ta oja kunpanheru ta era. Yeah. Abo sta konpleksadu mo ka sta faze kel pasu li, sendu ki sirkulu ta pirmitiu fika la ti ki bu intende kal ki é bu kaminhu, é ka é ka mi, bu ka ten ki faze mo mi, abo mo ku ta faze pa bu atxa flow, ki é un fundamentu tanbe dentu di hip hop ki N bai N ba ten asesu a el fora, né, na Brazil, ki é un amigu di meu, Adam, senpri ta fla-m ki é kel the 3 F's, flow, flavor, feeling, né, i kel-la é indispensável pa badja, pa dansa, né, é ka é ka sô sabe muvimentu, ma mo mo ki sta bu flow, bu sa ta flui, kel kuza di agu otu bês, Oxum, ye ye ô, né, kel agu, kuzê ki ta mexe, kuzê ki ta para agu, agu el ta faze sô di un manera, el ta ranja formas, Nton flow, flow ta permitiu kria dinâmikas dentu di muvimentu. Feeling, não, primeiro antis di feeling, flavor, né? Flavor, O yeah. modju, ki é kuzê ki é di bo, é sô bo ki sabe kuzê ku ten ki poi la, Yeah. né? I dipôs feeling, né? Sta vivu, atentu, aware, where you Yeah. are. Nton cypher, el é primeru kuza ki sta ba insentiva-u kel-la, né? Yeah. I komu bu traze batukaderas, é un kuza tanbe ki N gosta senpri fla minis el na aula, Pamodi ta fladu, ah, batukadeira sa toka la tereru. N fla, manu, dja bu intende dja kel tereru dja, dja bu txoma tudu kuza. Modi ki sa fladu tereru la na Brazil, na Kandomblé? Abo nu sa fla tereru li dja ten monti tenpu tanbe, manu. So leba-l sobri, so un kau ki ta subidu la. I gentis ka ta intende ma tereru, mudjeris ta subiba la na final di tardi. Ma nen omi ka ta subiba pamodi kel-la era ses lugar. Pamodi ki batuku ta fala di Mininu ki pode prenha sedu, nha rapazinhu ki sta na kabesa rixu, e omi ki bebe txeu. Batuku ta fala di kes kuza la pamodi era la na kel cypher ki es ta ba rezolveba ses kaus. É la ki un mudjer sa ba flaba pa kel otu, Ei, kel-li sa ta kontise. É la ki nu sa ba organizaba. Nton, hip hop ten forsa oji pamodi é la na cypher ki apezar di nu sta la ta badja, nu sa ta organiza sosialmenti. Nau, izatu, pamo é ka só, é ka só nau, el era senpri é un atu spiritual di transborda, pamo é sima bu ten kapuera ki es ta fla ma era kodifikadu i nu ta transmitiba mensajens i sinal na blues e tinha, bu sa ntende, memu na funaná ke ke kes partis li, batuku tanbe é di kel ki é poku ntendedu, pamo Nu ten un défisit gravi li. Tinha un jóven ki fla-m ma el sta fazeba uns trabadju na na Portu, nton, sobri Panu Téra. Si N ten informasons di Panu Téra, N fla, yo, kel-li é kel parti li ki Kóberdianu ta proklama ma el Panu Téra li di sel. Ai, ai, ai. Ma e konxe mutu poku sobri kel-la, sima Kóberdianu ta ba batuku. Mas e ka ta ntende kel siensia, kel ki, repara, bu ta pergunta-s kes, kes lójika li kuzê ki nu sta papia. N obi un mana ta fla, pur izénplu, ma batuku, i e ta ripiti kel diskursu li txeu, i e ka ta bai para alén di kel-la, ki e ta fla, batuku éra, mi N ka sabe undi ki el lé kel kuza li, ma é mekanizadu kel konversa li txeu, ma éra lugar ki mudjeris ta baba, mudjeris ki é violadu, N fla, Nau, kel-la, sima ku fla li, é un di kes aspétu, má el é ka ntende ma kel kuza la mê non sô kel-la, é di liberta, má é di privini tanbê. Sima ku fla, é un, é un lugar di runion. Kel, pur isu ki kel sirkunferénsia é kel momentu mésmu di undi ki korpu ku spritu ta ta kumunika, brother. Bu sta ta ntende? Undi ki korpu ta kumunika, pamodi E é kuzas ki ta pasa ki N ta fla, mésmu kel parti ó ki ómi ta entra, bu ntende, na batuku, pur izénplu, kel parti la e ten txeu a ver ku kel dansa ki sperma ta faze a volta di eggs eu. Kuzê? Nton, ano nu ta, branku ta inxina-nu ma sperma ta sai en tiru, ma e ta bai, ma kel ki txiga primeru ta txiga ta fulupu. Ki é ka si, man. É un skodjedu ki ta dansa, e ta dansa a volta, é kel batuku ta reprezenta kel kuza la, e ta dansa pa es skodjedu, se dipôs pa entra dentu del, pa es fika un só. Nton, é kes kuzas li, óki N ta pensa-l ki N ta fla, man, nu ta mostra-l, ma nu ka ta konsigi valoriza-l, pamodi bu ka ten un siensia, man, bu ka ten pensadoris, bu ka ten dadus sobri kes kuzas li. Bu ta bai na States bu ta atxa muzeus di di blues, di jazz. Bu ta atxa-s ku dadus mésmu. Bu ta faze piskiza, bu ta atxa kantu tézi di dotoramentu sobri blues na várius aspéktus. É. Ma un del sobri nos dansas afrikanu, é un del. Isso, mi, assim, é ka nenhum crítica a batucadeiras, mas é aquele kuza ki N fla di hora ki bu ta toka batuku, ah. Ok, agora ki bu bai bu poi mão na batuku e na bu menti sta tudu kes mudjer xintadu, bu batuku é ka mesmu kuza. É kel konsistênsia, é un kuza é toka batuku a ritmu sabi, otu kuza é toka batuku di pundi ki ben. Ah? Mo ki N sta li oji, batuku ta permitiu fala di gosi, né? E nu sabe-l, e minina sa ta xinti kela. N ten mininas, alunas pikinoti ki sta dentu batuku, kela ta anima-m sen manha, né? Pamodi la sin ten monti kuzas ki es pode prende komu komunidadi, en primeru lugar, un grupu di batukaderas, né? E mo ki es pode organiza. Bo dentu batuku ten tantu kódigu, ah, tantu ki es fla-l, es e ta txomadu di finason. Ah, às vezes N ta fika ta intende sima si sa ta kre diminui kuzê ki é finason a algu si, na, é un kriolu fundu. É un kriolu profundu mesmu, ma nu ten monti kódigu la ki mudjeris ta bai ta ba fla kunpanheru si, odja, ten kel purtugês ki é paderu li sin, N ten kel enkantu li ki N ta faze ku el, N ta txiga, N ta, el ta kre da-m 5 pongo, ma mi ami N ku 10. Né? Nton, so, asi, bu pode atxa ma é algu negativu ki kes, ma é ses manera di sobrivive, anos si ka era kel-la dja nu baba. Não, es ka ta txoma, é kuze, filosofia di enkantamentu. Ten ki ten, ten ki ten. Kel kuza li, el ta izisti. Nada, gentis, nada, no nu ka nada sen enkantamentu, sen, sen lida ku branku, sen poi, kel kuza, poi branku mel na boka pa bu pode. Ma nos mesmu ku ta fla ma kel-li fla-nu ten boka doxi. Ê, kel-la própi, N gosta fla-l própi. Nton, bo na nogósiu, minha velha senhora ta fla, ten boka doxi. Ma é kel enkantamentu, pamodi el óki el ta faze nogósiu, bu ta odja diferénsa entri el ku otus pesoas, pamodi el ten un. Mi dja N, anus i anus di txeka-l, dja N txeka kel metodolojia ki el ta enrola-u. E ta kapta-u ku komédia, ku trósa, ku txokóta. Nton, e ta pô-u xinti trankuilu, e ta pega-u bu karason, bu batimentu kardíaku, e ta pô-l nun nível. Dipôs, apartir di la, e ta kumesa ta konbersa ku bo. I la, bu ta dexa tudu bus guardas baxu. I kel kuza la é Enkantamentu é un é é kel kuza ku bu fla é ka ma ku fla é ka negativu. Não. É só ki afrikanu ten ke ya exato kontinua la. Nos teknolojia tantu ki propi né Ifá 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 é ke ke mo ki N ta fla un orákulu Yorubá nigerianu Ifá ta orienta-nu ma ten poku kuza na mundu ki ten tantu puder sima un língua ku mel. Abo as vezes bu atxa ma ten ki ba resolve na guerra, as vezes so bu bai na dosura, bu ta kamba bu ta bu kaminhu. Tantu ki mel ten un poku di agua, ne? Yeah. Nton, é, é asi, e é kel, kes kuza la ki as vezes, por exemplo, pessoas ta dimoniza rituais pamodi, ah, nu ta panha un, un un altar, un asentamentu, bu ta odja-nu la go ta poi mel riba del, ta poi azeiti palma nel, abo bu sa intende so ma nu sa ta faze un mutxulada la, ma nu sa faze bruxaria. Ma kel kuza ki nu sa ta poi la, el na verdadi é pa nos. É pa kel kuza ku poi la sin, el sa ta lenbra-u li na dentu kabesa kuzê ki é fundamentu di kuzê ku meste di kel algen. É moda bu é tipu un prujetu di arkitetura di bu dentu, Isu. di bu spritu, mas es ta pensa kel-li ki branku so ki ba interpreta-l, ma sa ta pô-l la pa ben otus spiritus pa ben kume-l. Izatamenti. Ma nau, é di bo mé. É bo mé ki sta la. É di bo ki é pa dosa-u. Bo é bo, é pa bo. É bo é tipu un oferenda, né? Yeah. Oferenda é pa bo memu. El é pa enkaminha-u bu própi ori, bu kabésa. Né? Nton, óra ki N ta faze un oferenda, kel oferenda sta ku tudu kuza sinbóliku pa mostra-nu anos. Yeah. Ten un môs na, di, na Nijéria ki el ta splika uh, fundamentu di Ogun, ki gentis ta fla, pamodi eh, ta poi óliu di palma na féru, bu atxa ma kel-li Ogun, anhos ta txoma dimóniu. El fla sin, anhos kes karu di nhos la, kal des ki ta andá sen óliu? Né? Nton bu ta ah, Mo ki komu asin ka se kantu mil anu atras es sabia ma kuze ki ta poi feru ka ta feruja é óleo. É óleo. Ma o soianu ta poi di no la di nos é dimóni. Nhos go karu xeiu di el la, ma bu sa anda riba karu di dimóni, ma bu sa ta kulpanu di nos. Mesmu kel óleo ki no ta, kes kremi ki no ta poi na korpu tudu pa faze kuze? Lubrifika. Yes. Mesmu ki no ta kume-l na kumida, txeu bes people sta odja-l so na kel sabor ki el sa ba da na kumida, ma E ta lubrifikau dentu mesmu. Faze dentu, exatamente. E ta lubrifikau mesmu kel, bu ta kuzas, kel ora ki bu papia di mel, N pensa, N fla, kel kuza di meiguice, ser mas meigu. El é un atu, ma kel mel é simbóliku di, pô, meiguice ten un dosura, bu sabe. Nton é kel mel, mesmu ku ben odja kuzê ki ta produzi mel, é abelhas, bu sabe. Nton, kel-la nen nu ka ta sabe entra nel, bon, mesmu kel siênsia di organizason di abelhas, tudu kel kuza la, kel dosura, ku ben interpreta kuze ki é mel, brother. Mo ki es ta fazel, kuze ki é kel siênsia di kel, sima nu fla, ó ku ben odja kel kolmeia, kes dizenhu, kel padrons, kel, bu sa ntende, ku ta odja tudu la dentu, e ten tudu a ver ku bu sérbru, bu menti, e ten un, é tipu un design di bu konsiénsia, bu se. Yeah, bu sa ntende, é kel web di, nton bu ta ben odja kel, é li ki ki nu ta papia si spiritualidadi afrikanu, el é ka pa interpreta no, el é pa xinti. El ka ta konsigi splika-l, so bu ta xinti-l, bu sa ntende. N sta papia ku uns jovens ontonti li, Nton es pidi un konsedju, é un kazal. Nton es fla, Ki konsedju ku ta da-nu? Ki konsedju? Mi N ten konsedju pa da algen? Sô ki é kel párti la, óki ki algen pergunta-m, N ta xinti-l. N ka ta tenta ranja respósta pa N da-l. N ta sta uza sérbru na kel-la. Nton, lógu ki el pergunta, N fla, Xa N xinti-l, N resebe-l. Nton, kantu N resebe-l, N txiga N fla asin, Mó ki nhos telemóvel sta? Es fla, Mó ki móvel sta modi? Ave Maria. N fla si, No, pamodi oji en dia kel-li é kel portal di konekson. Pamodi é la ki sta tudu informason ki nhos sta kontakta. Es sta ku password, sen password. Nton, má na papia kel-la, ami N sta odja tudu kel kel kolmeia, kuzê, di abelha. Nton, N fika ta vizualiza kel-la. Nton, é sima ki kes informasons fika ta ben Bu sa ta sirkula na kel padron pi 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 Brother, na kel ma é inkrivel na fin po jovens ta fazeba mi un intrivista nun podcast nton na kel intrivista ki es ta fazeba e kumesa presa pamo tempu staba el pertadu ma mi N fla si nou ka bu presa pamo na fin bu pode salta alguns kuza ki na fin pode ben fla uma bomba di revelason. Kel-li é kuza ki N fla-l, má un óra dipôs, kantu dja nu fitxa podcast, ki nu sta ta pâpia sobri kes kistons la, ki es fika spantadu pamodi ki N ben lenbra ki N fla-l, Dja bo é kuza ki N fla bo, pa ka salta nun pergunta, pamodi na fin N ta ben flaba bo algu, ki un bonba ki ta ben revelaba bo, pamodi i dipôs N fla-l, N fla-l, bo é ka un podcast ki bu ben faze li ku mi, nau, bo bu meste binha li, kel podcast éra un pretestu pa nu xinta li, ma tinha ki serba li na kel mumentu pa nhos dos staba li pa algu ben kontise i kel kontise é kel undi ki nu xinti nu revela. Nton é kel-la ki N sta splikaba el, ki N fla, Man, kel-li ki é spiritualidadi afrikanu, man. Undi ki, pa ken ki sa ta obi txeu bes, i nu sta ta papia li mésmu, i N sta ta pega na kel-la pamodi es ta indimoniza-l, man. Es ta indimoniza-l i é kuza ki bu ta faze tudu óra bu ka ta da kónta, man. Pamodi kantu N papia ku es ómi, N pode txiga N da sô mi, mi ki ki intilijenti. Ki mi ki ranja resposta. Ô un piskiza, ô N ten un bazi di kel-li, i ka éra nada di kel-la, brother, pamodi N splika-s, N fla, N fika ta palpa nhos. Má mi ta palpa, mi N fika sô ta odja kel kolmeia, N fika ta odja tudu kel kel strutura, i kel strutura ki kumesa ta ta gia-m. Bu dja bu ntende Sim, sim, não, tanto ki bu ta fala txeu sobri kela na bus live, sobri kapta frekuénsia. N ta atxa kela kanpion pamodi é isu, abo as vezes, pur izénplu, un é bo ki é pa mi, el é ka ta aplika bo. Pamodi abo bu ten bu frekuénsia, nton spiritu bu spiritu sabe kuzê ki el meste pa el, né? I ma bo meste sta trenadu a kapta kuzê ku meste, ô até kuzê ku meste fla algen kel óra. I i é isu, spiritualidadi afrikanu el é ta el é instável, el bu bu ka ten komu fla, ah, bon, pa bu pa bu kalma bu menti bu ten ki poi midju ku fijon li sin, Yeah. i kel-la ka ta aplika nos tudu, né? Yeah. I i Fá é rei di klaru ku kel-la. Ah, i própriu mel, própriu mel a el, ok, el é dósi, ma mel ka ta dexa nada, ninhun bitxu kria dentu del. Yeah. Ah, mel é un kuza ton loku ki el bu ta pô-l asin, ka ta kria un vermi dentu del. Yeah. Tantu ki é kel-la, E kantu el N ka ba ta da straga. konta di kel fundamentu, N ba noi. Da mi kes kuza la dentu di spiritual, dentu di Fá ku Kandomblé, N fla, kredu, rapaz dja sta la na frenti. E ka ta pasa Né? prazu, Zé. Isu, abo bu ta oia, bu ta oia un asentamentu afrikanu, e pode ten padás di, di kuza vivu la, ma bu ta pergunta, mo ki kel kuza li ka sa txera fedi, ka sa ta da bitxu? Yeah. Né? E ten izatamenti kes kuza ki ka ta dexa nada straga. Não, ma é por isso que N fla-u ma kel frekuénsia, bu ta odja-l na kel padron di, di kel dizenhu di kolmeia, brada, di ke, ke ami si ki N ta, yeah, kel third eye, nton mi N ta odja-l, si N odja kel dizenhu di kolmeia, N sabe ma, ma sa ben, ma N sa, ma N ta konsi, ma nu ta, ma nu sa kanaliza. Sta xegando. Bu se, sa ta ben. Nton, peoples ki ta fla, no, nu, nu ten ki tra medu di nos spiritualidadi afrikanu. Bon, kel óra ku sta pabia gosi, mi N lenbra i na kes ténpu ki nu ta fazeba na pandemia ki nu ta fazeba kes lives, nton, kel ténpu ki bu txekaba mi, nton, N ta lenbra un dia bu mai binha li, nton tinha un ba un kuza di xintadu la sin, nton mi N sta xintadu la, nu sta ta papia, N sta papia-l sobri relasionamentu ki nos nu ten ku kel divinu, kel Deus, e ten tudu a ver ku nos kuluna vertebral. Ka simé? Nton es ta fla-l, Ya, ma txeu bês nos postura fíziku é nos postura spiritual. Nton, mi é un portal mésmu, pamodi repara, sô bu sta, es ten un líkidu ki es ta tra-u na. Na kuluna. Ya. É mel, brother. Exato. Lubrifier. Brother, kel kuza kel kuza ki nu sta ver ali, você é um é kel lubrificante spiritual. É kel, por isso que es ta associa coluna vertebral ku, ku kel skada di Jacó que ta fla ki ta bai ti céu. Então es ta fla kel bu ten 37 vertentes na el, que es ta fla ma Cristo que é kel simbólico me me me, me ascende ku 33. Ok. Bu sa ntende? Então bu ten maçons ta papia di 33rd degree of knowledge, que é kes kuza li. Então, ami gosi ta papia ku el, ntendendu ki, ya, kel é nice, kel siênsia li pa intende kel relasionamentu di, bu sa ntende? Ma txeu bês nu ta sta disviadu di nos spiritualidadi. Nton e ta, kuluna ta sta. Dipôs e ben fla uns dias dipôs, mi tinha un, djo ka sabe ke fla, nha meste nen ka fla-u, ka mi fika si go. Yo. Ah, bu fla-l el go sin, sin. Na, kuzê ki ba, ki ka, ki ka, ki ka. Ami, ba go splika-m kuzê ki el tinha a ver ku kuzê ki nu sta papia, modi ki, ma era kel kolmeia, brother. Bu sa ntende? Pamodi, Yes. ma mi kel kolmeia, N ka ta sabe go é kal é lo, ma so ki N ta abri, N ta fla, let's go. Nton palavras ta ben, palavra ta ben, ta ben, ta ben, ta ben, rapara, kel kuzê gosi ki nu faze-l, nu konsigi odja mel dentu di nos kuluna vertebral ki bu sta papiaba, modi ki el ka ta pasa prazu i tudu kila, kel líkidu ki el sta tra dentu del. É kel frekuénsia li, é móda so, sorus ki nu ta pô ki nu sta na ospital, é kel mésmu isénsia di agu di koku, bra. Ki. Isso. Ave Maria, dentu di kultura di Fá, koku, koku. Oi, modi? Dja bu odja? Oi, la. Isso, sabe, koku. Pamodi, é, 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 ka, pamodi, N ta, N ta faze-l, é ten txeu a ver ku kel, ah, mudjer, ó, ó ki bu sta ta ben nase, é un koku ki ta. Exatamente. Kel agu di Kel mudjer. agu. É agu koku, brother. Kes ta fla agu dja rabenta. Isso. É agu koku. Nton, mesmu ora ku ta, nos nu ta panha, nu ta faze-l brutalmenti. Bu ta dadu un koku, bu ta dadu brau! Bu ta bebe kel agu, bu ka ta da nen tenpu pa para pa da grasas, pamó pa intende ma é 9 mês ki leba oi distansia di txon pa riba. Di txubi la riba. Pa e absorve, bu sa ntende, tudu kel isensia pa e torna-l. Ma ma agu koku é bon pa mudjer grávida toma pa sérebru di mininu. Bu txeka? Nau, é kel ki N sta fla-u, pa bu odja, rapara, kel mésmu agu ki es ta da mudjer grávida é kel agu ki ta ben sai di baxu, bu sa ntende modi? Nton, é tudu kes kiston di bu ser ma europeus mésmu, es ten kel, es tinha kel lójika di ben kume kel korda, kel kordon, kel. Kel bolsa, kel saku é un kuza ki es ten un, es ten un, má é kel pontu, bon, nu bai di volta pamodi é txeu kuzas, é sô pa pa ken ki sa ta obi mésmu kel parti ki N ta fla, é siênsia man, kes spiritualidadi afrikanu el é un é un siênsia, infilismenti es ta indemoniza-l, má bo ta konsigi odja-l déntu di ses siênsia, déntu di ospital, tudu kuza ki es ta faze la déntu é parti di kel kiston li. Bon, rapara, nu sta pâpia di koku, nu sta pâpia di mel. Bo bo bu sita-l tudu na rituais li sin sin pamó kel óra nu sta papiá di múzika bu kumesa diskreve bu bai na i Chris Brown na kel fazi i pamó nu sta pergunta bo mesmu mó ke transita na undi ku bu entra en kontaktu mesmu ki kel múzika bira spiritual nu staba la na Chris Brown dja nu ben ti li pa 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 nu da kontinuidadi a kel parti la tanbe ki é la na kel fazi di juventudi li na Kau Verdi battles modi go ki Ke kontinua dipos di kela ki bu ba txiga na bai Brasil o bu xinti algun kuza antis li o mo ke funsiona ki bu ba ta dizenvolvi na kel kampu li o? Bon, enton, ala ta binha kel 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 pergunta ki oji en dia es ta faze el menus, né, di sobri, sin, abo é artista, bo. Asi, bu sa ganha vida asi? Pa ke ku sa badja? É hobby? Bu sa leba-l a sériu? Né? Nton, na prokura pur tudu kel-la, N mergulha más fundu, N kria prende faze dretu kuzê ki N sa faze. Nton, N entra en kontaktu ku pesoas ki orienta-m rei di dretu. Né? Desde um simples fala até yeah. Nha tia Rosi, nela ka, ka foi necessário nem fla Rony ben, no ben ensaio junto, ka foi nem kela, só conversas de, de, de se vida, como é vive kela. E Nuno Barreto também, que é de Yeah, Raiz Nuno. de Polon, né? Nuno super cabeção e, e, e Nuno trazendo aquela questão de disciplina. Yeah. Né? Sima N fla-u antis ki éra kel dansa, má sai na night, bebe, né? Bu i Nunu traze-m kel disiplina di un dansarinu prufisional. Olha, manu, abo bu krê ser rispetadu komu dansarinu, bo sta badja dos bês pa simana. Bu mô ku ta ben rispetadu si. Ago, abo si bo é dansarinu, bu ta badja oitu óra pa dia, bu ka meste ningen pa ben fla-u si bo é prufisional. Né? I kel-la muda txeu kuza, fóra parti di Nuno é todo spiritual, né? Nton é, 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 é traze kel ladu di odja, ma na bo mó ku ta ganha konsisténsia si bu ka sta li ta trena kel-li, ta djobe, ta fala, ku kuzê ki sta ta pâpia ku bu korpu, né? I foi através di trabadju ku Nuno ki N ba Brazil na 2014. Não, 2013, novembro de 2013, el leba-m nu ba apresenta un solo di meu, foi nha primeru solo. I N txiga na Brazil, foi nu apresenta num iventu di CPLP, i la N konxe skola di dansa ki dipôs N ba faze na 2014. Yeah. I desdi entãu, standu dentu di Brazil, es la ku kel-la é un kuza ki N ten ki fla des, es ses kiston di dansa sta, prinsipalmenti na skóla ki N studa, tinha txeu forsa na dansa afro-brazilera. Nton, pa fala di dansa afro-brazilera sen orixá é kuazi inpusível. Yeah. Nton, kel kuza kumesa ta txoma-m, ma mi kal ki nha afrikanidadi kuantu afrika, kuantu kabuverdianu? Mi N ka ten orixá, i agóra? Né? Nton, monti di kes kuza la kumesa ta ben na mi i pesoas ta kobrau un Áfrika la, né? Yeah. Abo, abo afrikanu, nhos ka ten nenhun spiritualidadi la, ka sai kuzê. I pur un bon ténpu kel-la ki N ta intendeba, sima si, ah, nos kabuverdianu nu ka sabe kuzê ki nu ten. Má N sta la ta prende kel di ses. Aí na 2017 N tive oportunidadi di bai Col de Sable, Senegal. Yeah. E foi incrível, foi un speriênsia mutu forti em relason a abilidadi téknika i N tive un oportunidadi asi ki N di algun manera N xinti ma N konsigi aproveita pamodi Germán konhe ka fásil bu txiga odja, é un mudjer grandi 70 tal anu gosi i N tive oportunidadi di xinta N papia ku el i primeru kuza ki ben na mi pa N pergunta-l N fla Pamodi N sabia ma ela é di un disendénsia di vodun. Nton, el déntu kel se dansa ten vodun. Pesoas ka ta persebe-l, má ken ki konxe vodun sabe ma el sta la. Se tudu se téknika ki el dizenvolve é vodun puru, né? I nha minha primeru kuza ki N fla, N fla, kuze ki N ta faze? Kabu Verdi dja ka perde tudu spiritualidadi. Mos, el fla, ep, N para. Para si fla, nunka ka bu fla kila. Sta pa baxu skundidu ka ker dizer ma e ka sta la. Kel kuza muda-m tudu nha spektativa spiritual en relason a dansa, a spiritu, a Kabu Verdi. Né, N ben kumesa ta, nau, pera si, mi sa fla ma N ka ten spiritu, mi ten batuku. É ka mau kandomblé ki gentis ta resebe, ma no nu ka ten nos manera di inkorpora. Bo bu kre fla ma mudjer ta da ku toru, nu ta pensa mundu sa ta tora atoa. Né? I ba ta persebe kes kuza la. I di la dja pasa ta entra na nha dansa. N pasa ta persebe kuzê ki N pode faze pesoas xinti i pensa ku nha dansa. Né? Pur isu ki oji en dia mi é apaixonadu pa kria solos ki ta fala diretamenti ku pesoas. É un manera di utiliza hip hop pa nu fala sobri kuzê ki nu ta vive. Tantu ki N ten un solo ki txoma Sankofa Beat Killing. E tive txeu inpaktu na Brazil, pamodi N panha kel spiriénsia di violénsia pulisial, N pô-l na séna djuntu ku beat. Nton, N ta uza kel ideolojia Sankofa, né, di Akans, di Ashantis, ki ta fala sobri djobe pa tras, né, pa intende gósi. I kel kiston di beat killing di hip hop, né? Beat killing, di mata beat, kata batidas, faze pesoas persebe batidas i através di kel-la traze un dramaturjia ki ta papia sobri nos situason, sobri, pur izénplu, un enkuadru di pulísia na Brazil. É ka mau kel-li li. Pamodi, tantu ki nha amigu sa ta fla mi onti, Ómi, abo N ta saiba sen, ali nu ta sai sen dokumentu. N fla, manu, na Brazil tudu bes ki N lenbra ma N sta sen dokumentu, N ta volta pa kaza kel ora. Pamodi la pulisia si pegou pa ti ku splika-l pamodi ku traze dokumentu, djo toma bafatada É pa Áfrika do luaxi. Sul, yo. Apartheid. É sima na Áfrika do Sul. Isu, Brazil é, Brazil é un falsa demokrasia a vontadi. Não, la é un regime apartheid. Black people ten ki ten, ten ki anda ku bu pass. Exato, Kel bu sinon dja bai. passe, yo. Ya, po, pon é, tu pergunta é kuzê ku sta faze li? Isso, pamodi chega o pontu di, oi, se es sta ku raiba di bo memu, es intende ma bo é ka ningen, bo pode dizaparse sósi. Não, bu ta obi kes númerus ki el ta fla, Chega em kada X óra ta, ta móre polísia ta X, mata sim. un. Bu mãe pode ben txora go, fla pe atxa korpu. Não, é ka ta. Má imajina Brazil undi ki maioria é afrodescendenti. Mas Mas es até ta. ki indígenas. Yeah, má Mas até ki indígenas. modi ki nu sta na kes kondisons la na Brazil undi ku ta odja tudu ki é afrikanu é kel-la ki é kultura brazileru. E kel kiston di apropriason, primeru ta dimoniza pa dipôs go alguns di bus brankinhu ta ta entra ta ta intende ma afinal, opa, this is technology, Yeah. ali ten armas. Nton, pamodi bo ti oji es ka intende kal ki é nos arma. Kal ki é arma spiritual ki nu sta fla, ô até kel ki Markus ta fla, ami pa mi kel fala di Markus la é puru Oiá, Yansan. É un orixá la sin ki é fulha na mundu interu. Yeah. Catch me in the wind. Catch Kela, me, yeah. kela pa mi é mesmu kuza ki u fla Oiá na nos. Yeah. Né? Yansan na nos, u fla orixá sta ku nos. Pamodi el ten a ver izatamenti ku kel, nu pode interpreta-l di trilhons di formas. Bom, mesmu Garvey, kel, kel kuza ku fla li ki nu ta uza-l, ki é txeu, el é super interesanti. Nu ka kre fla nen ma é siênsia, ma ó ku ben odja-l, el ta kaba pa ser siênsia, kel ki ta fla Catch Me in the Whirlwind, ki é kel furakon. Ó ku ben odja, nu ta fla-l sénpri, si bu ben odja perkursu di furakon, el ta kóre kel kes pontus di barku skravu. Bu ta ntende? Ta kumesa li na kosta di Kau Verdi, txeu txeu kel li ki ta kumesa na kel rijion li, e ta bai e ta bati na kes kostas undi ki Karaibi, na kosta South Carolina, North Carolina, kes banda undi ki es diskarega afrikanu, dipôs e ta torna volta e ta dizaparese. Nton, e ta kóre kel kel trianglu memu undi ki nu ta fla txeu bes ma kes spiritus ki fika na mar, kes korpus ki di afrikanu ki un grandi maioria di nos móre na travesia. Nton ma é kel forsa di nos ki ta abri kel kaminhu ki es ta ben. Bu sa ntende? I nunka e ka ta bati li na nos, e ta kumesa li, e ta bai na kel rejion, e ta torna ben, e ta dizaparese. Ke ke ta fla ma e pur isu ki Garvey sa ta flaba ma ta ben odja-nu, purki e fla catch me e ka so el. É kel kuza ki tanbe bu ta odja na, nu ta sita senpri Haiti, bandera di Haiti, pur isu ki N ta tene-l, ki é forti konotadu ku kel kiston di spiritualidadi afrikanu, ki Revolta na Haiti o indipendênsia di Haiti ten tudu a ver ku kel-li. Isu. E ten tudu a ver pamó es es ta narra-l un luta, un stratéjia militar, ma o ku ben odja na prufundu kel ki es ka ta nxina na skóla, ke Boukman, pur izénplu, ke manera ke riuniba na pântanu, kuzê, tudu kel ribelion ke es ta fla ma ki riuni na pântanu modi. Mésmu o ku ba odja ses konversa, ses diskursu éra éra orason di di kura bu pamodi el ta papiaba di no nu ta papia ku animal bu sa ntende nton no no nu supera fransesis ku forsas di natureza bu sa ntende pamodi bo bu ta bo bu sta engajadu na un luta bu tene un prublema ku algen bu ta ba rezolve-l so bo ma kel kuza ki nu spera kel ora bu ka bu ka ta ntende forsa di menti bu ka ta ntende ma bu pode altera-l se menti bu sa ntende bu ka ta ntende ma bu pode planta-l un simenti na se menti Pamó mesmu na spionajen merkanu es ta uza kel kuza ki es fla remote viewing. N ka sabe si bu sabe di kel-li. Ya, es ta faze-l. Es ten es ten spasus ki es ta kel kuza ki es ten spasus ki es ta konsigi es ta xinta ómis ta xinta la es ta midita es ta konsigi vizualiza kel kuza ki drone ta faze kel kuza ki bu ta faze ku mákina filma. É kel proporson di remote viewing, es ta konsigi odja, pur izénplu, bu komete un krimi gósi li, ka ten nun dadus, ka ten prova nen nada, es pode uza remote viewing, é un siénsia brother. Es ta xinta, es ta konsigi odja realmenti kuzê ki kontise, es ta atxa kel korpu. Pamodi txeu bês, repara, es ta fla sin, un korpu dja dizaparese, ka atxadu, bu rese es fla, foi enkontradu. Ma modi? Es ta splika, ó, remote viewing, el ta mostra, el ta bai ti ki txiga, es ta konsigi odja-l, es ta fika la ta ta esbosa-l tudu, es fla, es sta li, es ta atxa-l. Na undi ki es prende kel kuza li gó? Bu sa ta ntende kuzê ki N fla-u? Óra ki es pega-l, es ta bira-l siénsia, el ta bira un siénsia ki es ta uza-l. Spionaji merkanu ta uza-l, Israel ta uza-l, remote viewing. Abo fla remote viewing ben i fa na nha kabesa na ora. Ok. Abo na ora, na ora si pamodi babalaô e ta xinta bu frenti la. Aham. Ah, e ta ba ta djuga kel kuza, ta ta sai-l kore, e ta E ta ta pon, bu ta ta odja ah, pon, pon, pon. Ka ora ku bo odja, te ten un vídeo ki ta splika un poku sobri orákulu di Fá. Uhum. Ne ka kel kuza ta ben un spritu ten fala ku mi. Não, não, não. É tudu matmátika, man. É Yeah. sistema Yeah. bináriu la di 1 a 16 ki ta ripiti ta ba a 200 i tal, né? Nton, kel manera ki kuzas ta agrupa ta poi kel babalau ta interpreta ta fla-u tal. Bu ta pensa kel babalau sabe di bu vida interu, ma é ka el. It's the game. Não, é, Sta la. é kel kuza ki N fla-u, kel kolmeia ki N ta odja. Nton, people ta fika si, ta pensa ma bo é intelijenti, ma é sta tudu na matimátika. É pur isu ki N fla, es óki es faze-l. É siênsia. Kes li é ajentis pagu mésmu. Exatamente. Guvernu merkanu ta uza-s, es é pagadu pa es faze kel trabadju li. Es ten lugaris, es ten spasus ki es ta sta, ki ses trabadju é sô faze kel-la. Ti un obi es ta pâpia di, N ta studa-l txeu, nton es ta pâpia di modi ki es faze kontaktu ku seris di otu planeta ku remote viewing. Bu sa ntende? Sim. Pamodi, óki bu ben odja-l mésmu bu pensa-l. I é ki no nu ta preokupa txeu ku odja. No nu ten ki odja. Si N ka odja, N ka ta kridita. Bu sabe? N ka odja. É kel kuza ku papia. Matimátika é un língua di remote viewing. Bu sta ta ntende? É kel parti undi ki es ben papia ma Einstein mi é jéniu. Pamodi Einstein splika mésmu kel lójika di remote viewing. Bu sta ntende kuzê ki é ténpu. Bu sta txeka. Nu ta midi ténpu sô ku relójiu, pamodi nu sta kontroladu pa oráriu. Má nu ka ta ntende orákulu, kuzê. Nton, tudu kes kuzas li é kel párti ki bu ta fla si, Man, é kel-li ki es rinka di Áfrika, brother. É kel-li ki es indimoniza. Nton, es ta tene un relasionamentu ku un divinu ki el é liniar, el é sólidu, el é ku odju. Nton, txeu bês peoples ta entra na kel dibati, onti es ta odjaba la ki brothers fla si, É sobri akredita na Deus ô konxe-l? Pamodi é diferenti. Nton, bu ta oia Kabuverdianu ta papia txeu na kridita. N ta akridita. Krer. Krer. Undi siensia na kerer? N kreu. Nau, prova-m. Bu sabe, mi N kreu, minina. N kreu modi? Kreu sta na prova. Bu se, bu ten, e ten, e ten, e la ki e kre propi, e ka verbalmenti. Nton, bu ta oia txeu kel kiston li ki nu ta fla sin, no, nu sta lonji di nos realidadi. Kel ki fla bu bai Brazil, mara mi kantu N bai na States tanbe, mesmu kuza, dura ki ben na mi, dipôs ki mi N topa, ki N ntende, ki N fla, no, spera, anos dja nu ti, no nu ka tinha faladu, ma nu tinha txeu linguajen oral di através di múzika. Ki mi N fika ta gosta lenbra kel kes kódigus ki sta tudu gravadu na nha menti ki kes múzikas go e ben go ta korda na mi kel kantu N ben lenbra kantu N fika ta obi sta bu se na skóla nunka N ka obiba di Lumumba na liseu es ka daba Lumumba Ah mi ami nton uh nunka Credo ma kantu N obi Lumumba na States la ki N ben kes múzika tudu ba ta ben ba ta ben lenbra. Primer Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah dipôs, más tardi Che Guevara, lego E agora boi Amilcar Ami. Nton, la ki kel kolmeia go ba ta kumesa ta forma bu se. Ma kel kuza sta tudu asentadu na nos, so ki na liseu, na na kaza, ningen ka tokau na es. Ma bu ta ben ntende papel di. Non múzika, mas spiritualidadi própi ki ben através di kes múzika. Nton, N ntende, N fla si, no, anos tanbê nu ten el, é sô ki es es é durmesenu el. Isu. Nton, kel faktu, si N fika li na Kau Verdi, el ta fika durmidu. Má kantu N sai, N kumesa otu bês ta pâpia di kes eróis ki mi N dura ta kanta-l, N ka sabia es é kenha, brother. Exatamente. Bu sa ntende? N fika ka ta obi nun. Bu sabe, Agostinho Neto, Eduardo Mondlane, Samora Machel. Tudu kes grandis nomis li ba ta ben. Nton, N fla sin, tudu kel-li é spiritualidadi afrikanu. Faktu ki modi ki es es kuida di sta sénpri djuntu ku mi, dja sabia ma N ta ben mesteba kel-la. Nton, kenha ki traze-m kes diskus di vinil ki poi nha djuntu? Ya, nha pai, nhas tius, kel-li, kel-la. Má modi? Kel-li tudu é parti di santeria. É parti di vudun, é parti di kandunblé, bu sa ntende? Ma abo na kel parti ki nu sta flaba la, bu txiga na Brazil, na undi ki bu bai ku staba? É na ki parti di. Ami na Bahia, na Abo estadu é la di na Bahia, Bahia. no? Nton, no, bon, é konhesidu komu stadu más afrikanu, né, fora di Áfrika. Yeah. Nton, ten tantu manifestasons afro-disendenti la ki I é txeu, ah. Nu ta fala di kandomblé óra ki nu sta papia di kel ladu asi spiritual más rilijiozu até, má ten monti kiston di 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 spiritual até sima nu sta falaba poku dentu di kapuera. Kapuera é un ótimu izénplu di dansa i spiritualidadi. Pamodi até monti minis li ta fla, Profesor, bu ta luta kapuera? N fla, Kenha ki dja ten algun kapuerista di verdadi ki fla-u ma ta luta kapuera? Ka ten, ka ta izisti. Un kapuerista di verdadi, el ka sen fla-u luta, el ta fla-u jogu. Jogu, Né? É jogu, é kel ladainha. Tantu ki, asi, kapuera é ton konpleksu ki bu ka pode pô-l na artis marsiais. Ki arti marsial ki ten un instrumentu kriadu sô pa el? Ki arti marsial ki ten é múzika ki ta fla kuzê ku ten ki faze ô múzika ki ta sende na bo tal tipu di spiritu? Abo óra ki é óra ki Mestri kumesa ta txoma, Como é bonita a pisada do caboclo. Tem tem capoeirista tudo lá de baixo, baixo mesmo, kel ki sa ta obi é kuzê? É kel flow, kel feeling, kel flavor ki sa ta kuzinhadu la assim ki ora ki es kumesa ta djuta, fla ma kel-li kuzê ki sa nel la assim la, do nada ta obi omi ta puxadu pé bu ka sai di pui, é ka foi é ka foi nesesáriu nenhum movimentu brusku, ma bo olhou boka na txon. Né? Nton kes kuza la sta forti dentu di muvimentu e, e, né? Negrus di Brasil konsigi kanaliza kela, né? Di kel kiston di muvimentu e spiritu, kuze ki kela ta signifika, né? Ora ku ta faze un un keda di rin, sima es ta fla, e keli ki ta fika li na rin ta sustenta. Na verdadi, bu sta fla-u ma rin ki sa ta sustenta bu korpu na dja, ka so bu brasu. Yeah. I la N ta volta pa Germain Acogny otu bês, né? Pamodi el se téknika ta inxina ma kel-la ki é nos entendimentu diferenti di arti di korpu, di dansa, diferenti di osidenti, né? Ki el ta fla ma é korpu kósmiku, ki sima N fla-u, nu ta ba dogons again. Yeah. Bu muvimentu, bo, bu korpu é un kosmu, né? I el ta, Germain Acogny ta fla ma plexu é sol, polpa é lua, li na frenti é strela. I el ta fla kuzê ki ta faze kes astru li mau. Pamodi si algun kuza na kosmu sai di lugar, é un storu. I kel-la izatamenti abo ta trava pa bu faze muvimentu. Má ten kel ki el ta fla ki é nos kuluna, serpenti da vida. El ki ta riuni, ta organiza tudu sol. Mau ki sol ta bai, lua ta ben, sen da na kunpanheru, tudu. Nton, Germain Acogny ten kel-la déntu se téknika di dansa. Né? Nton, el ta fla-u, abo pa bu faze bu sol li, bo ka pode fla ma bu sa ta badja sô ku pé ô ma bu sa ta anda sô ku pé. Bo bu ta anda ku bu korpu interu. Kel-la ki é ntendimentu afrikanu di dansa. Né? Ah, anda di li pa la. Ah, ok, é pé? Nau. Bo bu korpu interu sa la, bu kosmos tudu sta la pa bu pé pode poi, pa anda, pa flui. Nton kel kiston di korpu kosmiku, né, axu ki é rei di forti, é muda-m txeu nha nha vizon, né, nha perspektiva di dansa, né. Bu korpu bo sa ta, bo é un universu la ta anda. Nton ora ku ta faze un muvimentu, pa más ki na inísiu sô difísil, ma é la ki nu sa ta trena. Ora ku faze li na plexu pa bu konsigi movimenta li sin i pa bu pé sa ta marxa ao mesmu tempu. La bu sa ta kria un forsa di dansa. É diferenti di ki un algen ki sta fokadu li na petu sa ta mostra kel sol ki ka sa ta sai. Pamodi sol ka ta sai sen serpenti sta ta movimenta tudu kuza. Nton tudu kes kuza la muda-m totalmenti i faz toda diferensa. Ora ku sai di kel osmozi, non ki mi é kontra kela, N ta atxa-l interesanti komu un prátika di muvimentu, má bu ta oia ma western dances, né, nu kazu kes ki nu ben ki ta trazedu txeu pa li, balé, dansa muderna, i es é tidu komu super dansas, né, dansas di elite, dansas di kualidadi. Né? I es ten tudu un kuza di elevason, di más altu. Bo é, ma tudu é, balé é tudu stikadu si. Ma rapás ten juelhu tudu rabentadu, pé rabentadu. Pamodi? Ki ta konta e mostrou ma mi li riba N sta rixu. I kes kuza la dentu korpu afrikanu es é distrutivu. Nu nu ka ta, nu ka ta, su faze-l, faze-l ku kuidadu. Pamodi nu nu ta valoriza ma tudu ten ki sta dretu. Yeah. Tudu. Ami N pode sta ku nha sol pa baxu, ma bu sabe ma nha sol sta li sin. E ka ker dizer ma e ka sta la. Yeah. Né? N pode sta ku nha sol li sin, ma nha prezensa bu ta xinti sol grandi ora ki N sta badja. Kel-la ku sta splika el e pô-m ta lenbra txeu kel óki ta papia di kel trindadi ku mensiona li. Nton, Fábio Sena sta papia na kel konsetu di Sun, Moon and Stars. Bu sa ntende? Es sta na tudu ku. Yeah, é kel ki N sta fla-u. I mésmu na na sínbulu di 5%, di 5% Nation, bu ta odja kel-la, Sun, Moon and Stars, es sta la. Pamodi é kel trindadi mésmu. Pamodi Sun é ómi, Moon é kel mudjer i di ses kruzamentu ta ben strélas, bu se. Israel é kel fidju, bu se, nton bu ten kel Trinity, kel Trindadi, ke simé, ke ta papia del. Mesmu bu ta ben odja-l tanbe ta aplika na kel kiston di puetikamenti, ó ki N ta lenbra tinha un dos amiga na universidadi, dos amiga, es ta moraba na mesmu prédiu ki nu tinha andar di na na universidadi, na dormitóriu, nton es ta moraba na un andar di baxu. Nton uns ténpu es panha mania ku ba dibati ku mi, konbersa, nton un dia es pergunta mi di I si nunka N ka ranja un mudjer branka? Nton, ma mi kes ténpu inda N sta studa, imajina, mi N sta ta studa fenómenus a sériu. Dja es mata mi la sin dja. No, mi, no, ma bu se, é kel parti ki bo ku ten kes konhisimentu li, bu ta responde puetikamenti, pamodi é kel siénsia, bu se, ki, ki un di kes kuza ki N flaba es é, é ki N fla si, yo, mudjer afrikana e ten un spiritualidadi ki el ta transmiti na el ki é kel sun, moon and stars. N fla-l, é pur isu ki anos, N fla-l, ami N ta xinti kel, óki N gosta na sol di mudjer. Bu se kel sol di kel petu, bu se ke kel kuza ki bu ta brothers ta ta odja so kadera ku mama ku kel otu, ma no no ta odja sun, moon and stars, bu se. Nton kantu N splika-l N fla si, no, bu se, ami óki N odja un mudjer afrikanu e ta movimenta diferenti di nhos. Es para ketu. Da duê. No, é kel ki N fla, ma mi N fla, no, N ka sta ta ofende nhos no, N fla, N fla, pamodi óki N ta odja un mudjer afrikana la, N ta odja sol na el, na se petu, bu se, N ta odja lua na se tras i N ta odja strela na se ventri, kuzê? N fla, el fla, no, ma no nu ten kela tanbê. N fla, ma N ka ta odja sun, moon and stars. N fla, é ka kela ki nu ta odja pamodi nos odju foi fetu di omi afrikanu pa odja kel brilhu na é kela ki es txamadu. N fla, bo é un omi europeu, pode ti odja N ka se kuzê na bo, ma nton kantu bu vê kel-li, N ben lenbra, no, pamodi fla, no, pamodi fla pa senas é kel-li ki ta inxina, brother. Nton kel alinhamentu é ka kiston di rasa nen é un kiston spiritual memu, di di konekson. Bu sa ta ntende? Nton é kel parti ki nu ta fla sin, é un kuza má prufundu, pamodi monti di nos ta vive na karni. Nton ora ku ta vive na karni, pesoas ta txeu ta kru kru, ka ten nada a ver ku kes kuzas li, má N fla, N ka sa fla ma es é má midjór, si ki N fla kes mésmu, N fla, N ka sa fla nhos ma es é má midjór, N ka sa fla nhos ma es é piór, sô ki N sa fla nhos ma es é pa mi, yo. Yo da blokia me. Yo nunka más es ka pergunta-m kel kuza la más, yo. Klaru. Kuza la sin, N fla, ki N ka pode ofende nhos si N fla nhos é agu ki, es é agu ki ta mata-m sedi, es é kel kumida ki ta mata-m fomi, es é kel trabiseru ki ta diskansa o ki N tene, N sta kansadu, man. Es fla, wow, that's beautiful, kila, da kabu kel dibati mas, kuze más ki es ben pergunta-m, man? Modi ki N ta poi nha. Bu sa ta ntende? Nton, é kel parti li ki infilismenti go, manus go, envês di djobe kel sol, lua ku strela, é la ki es ta rabenta go ku nos mudjer pamodi kel fíziku dja fika so na kel mama na kadera ku na. Dja ntende modi? É la ki nu sta rabenta ku es ma era kel parti la. Pode kontinua pamodi nu é. Ok, não é kes símbolos la, Sun, Moon and Stars, nu Não, ka pode mi dexa atxa ma, pasa. ma bu, bu kaba ku ses argumentu, pamodi kel-la ta proteje-nu nos konhisimentu afrikanu, inkluzivi. Yeah. Kel lugar di para di justifika-s. Yeah. N ka sa ta justifika-u abo. Não. Ami N sabe ami kuzê ki ta, kal ki é nha gazulina. Abo Yeah. kuzê ku atxa si N ta oia na bo ô nau. Kel-la ka ta inporta. I, i é isu, óra ki bu ta intende bu korpu komu kosmos, Bu ta intende ma, ah, ok, N gosta di odja-u ta movimenta. Yeah. Ma mi, N ta movimenta moda bo. Nha sol é modi bo. Yeah. Pode ka ser. Ma memu kel andar é un dansa. Kon serteza. Manera ki mudjer afrikanu ta anda. Até. É un dansa hipnótiku, brother. Pur isu ki mi N ka ta, óki N ta odja mudjer sta ben, N ka ta djobe mudjer. Você entende? N ka ta djobe-s. Pamodi brother, se, é kel-li ki brother sta kai tudu óra, pamodi. Moss, that's magnetic. É kel-li ki N sta fla-u, bo rapaz, óki N sta na ladu strada, ta bai, mi N ka ta Tantu ki djobe rapaz ta mudjer. faze si, né? Yo, é kel ki N sta fla-u. Ma é ka sô, bo problema ki brothers ka ta ntende, ma kel djobe ku djobe, djo blokia, brother. Djo bai, dje pega-u. Nau, dje pega-u, dje pega-u i e ta fika ku bo monti dia. E pode fika ku bo un anu inda, e ka ta saiu di bu konsienti i subkonsienti, bu se. Nton, Ami dja N sabe kel puder ki el ten. I kel-li é ka kuza di taradéza nen é un kuza fíziku. Mi sta papia-u ma kel mudjer afrikanu el ten kel dumíniu di Sun, Moon and Stars li i se andar é kel. É organizason di kosmos. Ya, Chaos di kosmos. é un dansa, brother. Nton, é kel parti ku sta papia kel óra di ten pesoas ki ta badja sô pa badja i ten kes ki sabe faze kel. Você Isso, consistência ato no museu, movimento. kes, kes movimentu, es é sensível, por isso ki N fla brother, não, mô, mi N ka sa, yo, odja minina la, N fla, não, Não, ka ten nada odja la. N ka sta ba djobi, pamó e ka nen na djobi el na se korpu, Não. é kel, brother, é kel, Mas é spiritual, é né? DNA, mos, Yes. é kel, é kel, é kel dos serpenti, Yes. é kel dos serpenti, bo, não, mô, N fla brother, não, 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 mi N ka ta djobi, man, N ka ta djobi pamó Nton, txeu bês óki ta odja kel kuza mésmu ki es ta ben diskreve-u, ki es ta fla na Bíblia ma ma mudjer ki. N fla, Nau, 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 é ka kiston di mudjer. Bon, kel-la é Bíblia. Nau, nau, é kel ki es ta fla, es ta uza kel kuza, kel párti di. Es ka ta sabe splika Sin. kes fenómenus li ki nu sta pâpia di el. Nton, es ta ben kel stória di Eva El ku ki pô na mau serpenti kaminhu. ku ki pô na mau kaminhu. Nton, kes diskursus la, é ka kel, kel é, é ka patriarkadu. N sta splika-u na kel parti undi ki es ka ta konsigi ntende kel majia li, ki é natural, brother. Izisti. Yeah, no. Inevitável. É Ka ten magic, nen yo. diskuson. Si ta izisti o nau. Ken ki kre akredita, ken ka kre. Bo, ten kel múzika ki ta txoma, kuzê, Black Woman Magic, yo. Bu sa ntende? Nton é kel parti li pa. Ma kel-li na kel parti si N sta papiau di kel-la, kel-li é kuza spiritual, brother. Tantu ki é un mudjer afrikana ki ben kria un téknika, téknika Konyi, Yeah. ki el ta ben traze kel lugar di korpu kósmiku, né? Yeah. I é un mudjer afrikana ki é desendenti di gentis la di Benin, Yeah. el ba para la Senegal, Yeah. el kria kel skóla li, dentu se téknika ten kel kel ideia li. I asi, ami, ami é rei di siumentu ku nha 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 konhisimentu afrikanu. Yeah. I asi, pur izénplu, Kal ki é muvimentu di nos di dentu di Kabu Verdi, nos objetivu é senpri di ba badja na Europa, na Merka, i N ta fika ta pensa, manu, pamodi ki nu ka sa ta ba kontinenti ba faze kursus? Abo kre prende badja dretu, pamodi bu ka sta Senegal? Pamodi bu ka ta ba Gana? Pamodi bu ka ta ba Kosta du Marfin? Lugaris Inkrivel ora ku ta fala di muvimentu di dansa i nos kabesa inda sta na palkus i nau na propriu konsistensia di muvimentu. I kila ta fragilizanu txeu, e ta ponu ku nu ten otus idulus sendu ki nu nu pudia ten di nos. Di nos ate bu bu konseitu di di stetika el pudi ser manipuladu pamodi bo bu podu na kabesa ma kili ki é bunitu. I pa mi Asi, tantu ki é di kes kuza ki más N gostaba di studa na universidadi, né? Idukason stétika. I povus i povus sénpri foi duminadu através di kel-la. Sen un tiru dadu, un povu, un poi un povu intende, através di kel ki el ta konsumi ô kuzê ki el ta atxa bunitu ô feiu, el el rezolve, el kria un pulítika, un sosiedadi na kel formatu. Né? Dja dja bu kustuma fala ku del txeu na bus live sobri própriu o, o, de, o endemoniado do eh, Hitler. Yeah. Né? Kel ideia di, di bo bu sa ta, ora ku sa ta kria artis ki ta fala sobri un tema, bu sa ta eduka un povu esteticamente. Tantu ki oji en dia es fika ta muda kel kiston di estetika. Ta fladu estetika ta pensadu so na korta barba, Yeah. kabelu. So ki estetika é un área di filozofia, né? Yeah. Estetika bu pode konsideral teoria das artes, é teoria do, do sensível, né? Di modi ki omi ta intende sabi, ka sabi, bon, feio, bunitu. I no Yeah. nu ka ta pensa ma modi ki kel-la pode ser utilizadu, né? Pa, pa, pa dumíniu sosial. Ah, i, i ten, ten un, é un gaju, é un, é un alemão go. Ma el é rei di famozu pamodi un livru ki el faze, i mi N ta suspeita ma e ka parse ku el du nada. Yeah. É un knowledge ki N ta suspeita txeu, ki é edukason estétika, né? Ki ta ben txeu, é kartas di Schiller, el ta fala sobri edukason estétika, di modi ki ora ki un povu ta intende ô ta manipuladu kel ki el ta atxa bunitu ô feiu, ah, bu ta bu pode da-s forsa ô tra. Yeah. Pur izénplu, na lugar di Hitler, bo bu pô-s ma es é arianus, ma es ki ta manda, ô é kuzê ki es faze na mundu. Dja anos, afrikanus, bu tra-m nha stétika, ami N ka ta konsigi odja nha kabésa komu santu, mi N ta odja nha kabésa sô komu lixu. Yeah. Nton, N ka ten pa pundi bai, dja N sta duminadu la. I N ta konta minis na Brazil, N ta fla sénpri, N ta flaba es txeu di kel-li, di modi ki N ta atxa ma kabuverdianu, mésmu asin, é inkrível mo ki oji, ti oji inda nu sta, alguns di nos pelu menu, inda nu sta konsigi pâpia, djobe Áfrika. Pamodi N ta fika ta poi nha kabésa na lugar di kes ki staba na 1464 pa la. Imajina bo, bu nase li, Ma bo tu é branku ta ben na naviu a patrão nen si la na Portugal es ka nada nen na pratu es ka sabe kumeba na kel époka ma prontu i bu ta oia pretu ta ben rastadu né nton kel mentalidadi la ki é estétiku bu sa intende é bu bu vizon di mundu di belu ten ki ser branku bo bu sa ba kre ser vivu ben linpu I kel otu sa ta ben ta rasta. Nton, é kel-la ki N ta fla di nos idukason stétika, el sta konpletamenti, modi ki N ta fla, el sta duminadu, né? Nu sta ta manipuladu sobri kuzê ki é bunitu ô nau. É, ta parse algu sinplis, ma é un diskuson grandísimu déntu filozofia. É gostu, gostu, não gostu, bunitu, feiu, kuzê ki ta fla ma kel-li é bunitu? I déntu di stória di arti ta faladu txeu di kel-la, di kuzê ki éra arti antis pa kel ki é oji. É rei di diferenti. Kuzê ki gregus ta konsideraba arti pa kel ki ta ben bira oji, pa kel ki ta pasa pa pa katólikus, né? I tudu kel influénsia di kuzê ki é arti, gostu, não gostu, bunitu ô não. Yeah. I, i si no, nos komu povu nu ka intende, la dja nu ta bai pra Afrotopia di Felwine Sarr, un senegalês ki é múziku, el ta fala sobri Afrotopia di, di nu para di kunpra ô di toma un ideia di dizenvolvimentu ki ta ben di fora. I tudu povu ki dizenvolve memu, senpri se forma di konhisimentu ta ben primeru di se vivensia. Di se, di se vivensia di vida. I nu ten izenplu disu Etiópia. Yes. Etiópia, ta, talvês, N ka sabe oji en dia, ma Etiópia ten puder i konhisimentu sufisienti pa es ganha un indipendénsia rial gósi li si. Asi, fitxa borders, nu sta kume li sen, nu sta kume kel ki ten, nu sta ta vive di kel ki ten li dentu. Axu ki oji en dia, pamodi stória ki es ten, es ta konsigi faze kela. I restu da, nu ta pergunta pamodi ki Áfrika ka sta konsigi liberta. Pamodi nu sta, nu sta dentu di un vísiu stétiku, ma nu ten ki bisti kel-li. Ah, mi é afrikanu, ma N ten ki ten kel-li ku kel otu. Yeah. Sin, N ka fla pa bu ka ten bu Gucci, bu Fendi. Yeah. N ka fla pa bu ka ten kel-la. Ma bo, kuz, si kel-la ka ben, bu ta dexa di ser algen? Ah, si ka tiver masan ô pera ki nhos ta traze la di Purtugal, ah, bu ta dexa di kume, bu ta dexa di ten fruta, abo ku kalabasera, ku bisap li sin, abo sa kume un laranja, pamodi kel-la ki es fla ma vitamina C. Mas es ta dexa di ser algen, Rony, pamodi kel-li ki é kiston. Literalmenti es ta dexa di ser algen pamodi es bai na kel padron, kel ki bu fla di stétika, Yes. ki es dadu, pamodi ora ku ben odja-l, Mesmu kel kiston ki nu fla, ora ki imajen di bu Salvador ô divinu di bo é imajen di bu opresor, kel stétika li sta tudu diskontroladu, brother. Pamodi é kel-li ki ta ben splika pamodi ki no nu ta aji di manera ki no ta aji. Nton, adi N sta nun live na TikTok i gentis sa ta faze kes pergunta ki N fla, Brothers, bu ka pode muda adultus ses mentalidadi sobri kes kistons li. Bu ka pode ben forsa un adultu afrikanu ki ta odja pamodi brother fla sin ma nos é português ki ponu bira algen nton rapaz ma é kel mi kantu el fla-l n fla sin Normal. ya é normal pamodi a partir di kantu el fla-l mi ntende na undi estétika brother Undi ki é ben. ya estétika é di undi ku ben brother mi ntende logu ki dizenhu ki tene na si kabesa modi ki n ta ben pega go na un minutu pa n ben ridizenha-l kel konsetu di divinu. Pamodi rapara, un algen ki ta fla un kuza di kel-la, é inpusível pa el ka odja kel imajen di divinu ô divindadis igual a kel se kel ki el diklara li. Pamodi el ka sabe sipara se opresor di se divinu. Es es ka pode ser kel mê. Má é kel kuza di dizenhu li ki nu fla, N ta fla sénpri, modi ki nhos krê pa mudjer okupa un lugar di relevansia na sosiedadi undi ki el ka ta okupa nun lugar di relevansia na spiritualidadi ô tiolojia di nhos? Pamodi kel dizenhu, kel stétika, stétika ten aver ku étika, brada. Bo stétika é bu étika mé. Exatamente. Bu sa ta ntende nton? Étika sosial. É ke é ke kel-li ki é kiston ki N fla ki N sta fla kel dos kel kes dos koléga brankas ki N fla-s ma mudjer afrikana é un stétika dizenhadu pa mi ki ta e ten e ta torna un étika, un konportamentu, é un kultura. É ka un vísiu nau, é un kultura yo. Vísiu é diskontrola. Isu. Kultura é un skolha, brother. Bu ta, yo ntende, bu ta faze-l ku rekinteza. Ku ponpeza, bu ze, ku fineza, bu ze. Ta funciona na bo. Ya, é Sima natural. si fazedu pa la. Respirason, e ta enkaixa na mi, yo. Enkuantu bo ka ta enkaixa na mi. Ti N uza un izénplu ki N fla, mudjer afrikanu ki N pega nel, N ta xinti suguru, pamodi se kabelu, testura di se kabelu ta pô-m xinti suguru, pamodi N ka ta kapri. Má nhos, N ta pega nhos kabelu, N ta disliza. Já ta ba. N ta disliza baxu, kes fla, oh! Nton, bu sabe kel diskonstruson mésmu ki N fla, nau, mi na mi dja N meste suguransa. Mi é ka kes ki sta na un pontu di alienason undi ki, nau, mi meste pega. Nton, mudjer afrikana é kel tronku di pé di baobab, é kel pé di baobab, bu sa ntende? Ki el rapara-l se strutura, se korpu i se kabelu é modi. N fla, el fla, nton, na nos é kuzê? N fla, nhos é kes planta ki ta lulu. Di la. Você, sen ofende, ma Não, ma kel. é, é a ver ku kel estética, pamodi mesmu es repara, na Apocalipse, na Bíblia, ta difini igreja komu un mudjer. Hum. Ya, na, na Apocalipse, tudu bes ki odja ta ki ta papia di un mudjer, é, é, é profesia, é igreja. Igreja é mudjer. Uhum. Mas é kel-li ki N ta fla-u, na undi ki es ta sukundi kel estética li tudu, e ta kaba pa sai na algun pontu. Es indemoniza mudjer di primeru livru di Génesis, má ku txiga la na Apocalipse, igreja ta kaba pa revela komu un mudjer. Ka ten komu konta ka si. I dipôs bu ta odja mésmu ses kel mesias di kristianismu, e tinha un afetividadi tremendu pa ku mudjeris, e ta kunfia na kes mudjeris li más ki kualker un di kes ómis ki es ta fla ma sta se vólta. Si. Bu sa ta ntende? Hum. I óra ki N fla ma Ana Dias, N fla-l, Oi, bu sabe kuzê ki é Génesis? Livru di Génesis, bu sabe kuzê? El fla, Kuzê? N fla, é jenétika di Isis, yo. N fla, é Genesis, é jenétika di Isis. É jenétika di mudjer, yo. Poi ta fla, na, na inísiu, ma Deus kria, ma na nómi bu ta odja ki Deus. Ma prontu, kel-li é kes konversa ki dipôs ta xoka gentis ki... Yeah. Ma es sta na nómi, brother. Jenétika, man. Di kenha? Di Isis, yo. I Isis é kenha? Bu se, nton di Génesis pa Apocalipse, si bu ten un sensibilidadi, bu ta odja kel mudjer la na tudu strutura. Mas, nu entantu, es ta kontinua ta nega-l. Ma traze un siênsia a konversa, bu se da koisa. Manera ki bu kre, ke kel parti ki es ka ta xinti medu, mas sin, es ta, kel kuza ki nu kumesa faze kel ora, ki é, ya, bebe agu, agu é, agu é Ah, un, sim. bu sa ntende? Ó ku tene febri, bu sa ntende? Ó, ó si bu tene, si bu dja xinti frieza na bu korpu, ku ki relason ki kila ten ku nos entidadis, bu sa ntende? Bu personalidadi, el é, bu sa ntende? Pa mi N ten txeu konekson ku agua, pur izénplu, nu pode kumesa la. Kuzê ki ela Sim. ta fla sobri orixás i kal ki é nhos orixás? Até saindo, saindo di dansa pa la própi, né? Uhum. Ah, o próprio dançar é orixá ta pidi kela, Yeah. né? Movimenta korpu. Es ta fla ma Ifá, Ifá, ou midjor, Orunmilá ta fla ma Ifá ta danu tudu omi kaminhu. Objetivu di Orunmilá é bu ser feliz na terra. Yeah. É bu ter, bu faze kada siklu, tantu siklu antis di bu nase, siklu duranti bu vida, siklu di ancestral, ki ser sempri más xeiu di alegria. Ah? Ken ki fazeu, fazeu pa odja tudu ta anda bunitu, sabi? Yeah. Nton, uh, própriu dansa pa mi, né? Ou pa kel ki N to é na, na téknika konhi, é ten un lugar di siênsia spiritual, né? Di autopercepção, awareness, né? Yeah. Mó ki N sta, N sta mal, kuze ki N pode faze pa N fika dretu? Uh, N sta dretu, uh, ma kel dretu li ka sta enganan, é sta konsistenti, ou é um só um dretu ki ki é pa mostra un máscara ki N ta pô la, não ki Yeah. máscara ka seja super sagradu pa nos. Yeah. Tantu ki máscaras ta karrega monti símbolo di mó ku tene boka, ó, mó ku tene odju, e, e aquela assim lugar, N gosta de trazer sempre espiritualidade africana, um lugar muito científico. Yeah. Né? Acho que pamo- é um coisa ki djuda a mi a para de demonizar. Uhum. Pamodi ta fla, a mi ti mi, ti hoje em dia N ta percebe mentalidades demonizador na mi, Yeah. né? Di práticas ki nu ta faze e ki nós mesmos ta demoniza nos culto. Uh, ku certas ideias ki, ki nu ta, talvez nu trazer de outro cor, né? E, e ciência para mim é base de, de que fazem sair daquele lugar e entende mas é uma coisa de realmente de autocuidado que talvez não tenha acesso a ele só dentro de igrejas, até por isso que não tem respeito à igreja, mas o fato de ensinar alguém a, a reza, a ora, é rei poderoso, Yeah. né? Que aquele lugar de buflã, sem papel com Deus. E que lá tem cheio dentro do cultos eh, africano, para de uh, de um simples, por exemplo, um corda séria, a mim, a mim inclusive, oráculo está orientando aquela. Yeah. Tanto que minha babalaô na dia que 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 ele que ele que ele coisa que sai no jogo, eu falei ele. Tudu dia sédu, anti bu korda, direson pa sol, reza pa Ifá. Su sta na aeroportu, bu korda na aeroportu, bu sta deta na txon, sta poi kabesa na txon, bu sta fla, Epa Ifá ô si bu sta na kaza, bu ta korda bu ta poi na txon, su sta na hotel, né? I, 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 i kuze ki un é na, na, na Ifá, na kultu di Ifá é un lugar di disiplina. É kuzas rei di sinplis pamodi bu ta fla algen di makumba, inkluzivi ta ntendedu makumba komu algu negativu. Ma makumba dentu ki Kongu ten a ver ku toki, ku reza, né? É un, é un palavra ki foi dimonizadu, ma el ka ten nada di dimóniu. Nada. I oji en dia bu ta ba faze algen makumba. E ta tradu tantu di kontestu ki pa ken ki ta intende ki Kongu ô Kimbundu, ta oia logu ma bo ka sa intende nada. Pamodi ken ki ta intende kes lingua la sabe ma makumba é ka kuza mariadu. Né? Nton, tudu kel-la dja ta kumesa ta muda-u na kabesa. Nton, kuzê ki es ta faze di palmanhan? Pamodi kel, kel, asvês Ifá ta ben ta fla un kuza sinplis, el ta fla-u, Odja, abo bu ka debe dexa-l ninhun losa suju di noti anti bu durmi. Kel un atitudi la ta muda-u bu vida. É mutu loku, é? Bu ta fla, ah, ma nhas kaminhu ninhun ka sabri. Laba bu losa tudu dia di noti. Yeah. Bu ta kel kuza ta abriu kaminhu na uns lugar si bu ta fla, mo kel pensamentu, mo ki N konsigi sabe mo ki N sa faze kel-li la trabadju pamo laba losa. É abriu. É mu... É, ta é inkrível, man. Pamodi kuzas pikinoti ki bu ta muda dentu bu vida, ah, bu ka ta entra bu kaza ku sapatu. Yeah. Dipôs bu ben ta, di tal kau, né? N ta piza li, uh, pur izénplu, N ta pa, nu, nu ta pasa bera kontentor ki dja ka lansa tudu porkaria di tudu algen di kel zona. Bu ta bai, bu ta pasa, bu ta entra dentu bu kaza, bu ta bai ti bu kuartu ku kel sapatu, bu ta tra la bu kuartu. Yeah. Ti di un kuzinha gripi dja panha-u, uh, bu ten alerjia, ten monti prubléma, bu ka sabe di pundi ki ben. Não, mi sempre na porta. Isso, não, e, e é um Tem prática décadas ki e bu ta ben décadas. odja na monti kultura. Yeah. Hã? A mi parse-m só, só, kat- só kristão ki ta entra dentu igreja di sapatu. Mi ka sei pamodi ki es ta faze pa ba, ki es ka ta, ki es ka ta tra-l. Mo. Ma é pamodi algu kultural di es des dianti. Abo tantu ki ta fladu ma é moros ki inxina purtugês a kume na pratu. Manu, ami kantu N diskubri kel-la, N fla, nau, ka pusível. Ka só kume na pratu. É... Nau, pa não Sta. falar di outras Yeah, e- coisas, né? Di Fla, "Olha, vai bisti. toma um banho com água lá, Ou se txera mesmo fedi. banho di kel... Aromas. Chinas. Não, bo essa está com boca tudo podre, man. Então, Dente ta cai pa tudo copo. sujo. Forte história do obi di kes reis di França ki ta sa tudo txoku, brother. Mesmo Sim, mudjeres ka ta, perfume ka ta fazedu pa quê? lababa, man. Mudjeres di Europa, nton, é ka kuzas nem di, é kel kuza di, di estética ki nos papia E la del. es ka ta mostra na ses filmi, ah? Bu ta oia kes filmi di Vikings, filmi di ses géra, óra ki gentis ta ba pega kunpanheru na kuatxá-kuatxá, es ka ta mostra ki bu ta oia-s linpu, es ta Yeah. pega kunpanheru ta fla, ah, o amor bunitu no Não, meio da é sa géra. txoku, man. Es tudu podri la. Txoku. Fogo. É kel design ki es ben muda-l completamente. Pô, na, na, bo- dja bu ta fika ku kel estética na bu cabeça. Isso. Nton suju ta fika nos e às vezes ta fika limpu, pamó era diferenti e era e kel-li ki bu fla sima kel laba losa, pamodi di un sertu forma ora ki bu entra en kontaktu ku kes informasons li é un losa ki labadu na bu laba, bu laba un losa la, se kantu bu txiga la ki bu diskubri bu entra en kontaktu mo kel-la mo ki foi kel parti la sin sen di Mas sa punta el, pô, mi, mi kel kuza spantan kantu txiga. E foi mora un pezu ki da-m, bu es tra un pezu riba mi. Bu sa ntende? Kantu N kumesa ta odja, ntende ami é, ma mi é ka igual kes otu gentis, dumi, sosiedadi duminanti. La N kumesa ntende konsetu di rasa, ma non so rasa, ma spiritualidadi, bu sabe? Undi ki mi ntende tudu kes kiston, foi revolusionadu na mi. Nton tudu kes kuza ben fai sentidu, brother. Bu sa persebe ke nu bai di religion pa spiritualidadi mesmu. Ta bai undi ki black people na, na, na States, por exemplo, tudu kuza é profundu, man. Pa mi, N bai, N kumesa ta entra em kontaktu ku konhisimentu di nha kabesa através di Malcolm. Nton bu ta txiga bu sa ta papia di un pastor, brother. Malcolm é di Nation, el era un minister. Nton la ki N kumesa ta intende ma kel revoluson, N kumesa ta intende Amílcar Cabral komu un minister. Bu ta ntende? N kumesa ta odja nos luta, sima ki el fla, nos luta foi un atu kultural. Ntende ma spiritualidadi é kultura. Bu ta ntende? Nton pipu sta ta odja, ta fla, Kabuverdianu nu ten kultura riku. N fla, fla-m kuzê? Katxupa! N fla, kel-li é, ya, kel-li é gastronomia. Kuzê más? I es ta ripitiu kel três, kuatu kuza, es ka ta konsigi odja-u kultura alén di kel kiston la ki N ta fla-s go. O maior kultura ki nu ten, sabe kuzê? É língua, brother. É nos komunikason. Kel língua ki nu ten ki é super inportanti pa nu ntende ma óra ku ta inxina un kriansa na se língua, mésmu imajina kes língua, nos konversa li ki nu sta ta ten, si éra na kualker língua ki ka kel di nos alma, imajina mó ki el éra pobri, mano. Ó ki un é diputadus na parlamentu, pa más es ta spresa na língua purtugês, pa más es é bon. Es é trenadu pa kel-la? Nau, ma es é trenadu, ma kuzê ki N sta fla-u É é. mésmu kuza? Nau, é, é, imajina se, se uns 30 pur sentu di informason, ses sentimentu ki es ka ta konsigi spresa. Pamodi ten kuzas ki se ka na bu língua matérnu, pa ti ki bu krê ben konjuga-l ô lenbra del pa bu ben konjuga-l, el ta dizaparese. Ten sentimentus ki é, ki é di mumentu, yo. Língua é performance, né? Yeah. Nton, bo si bu ka tene bu maraton ku bo, ora ku tantu ki N ta fla pesoas kel-la na maneras rápidu di prende inglês i otus língua, é bu panha referénsias. Oi, N gosta di kel-li mó ki ta fala inglês, bu ta ba ta prende. Má é diferenti di un língua ki dja bu nase, bu nase ku el nau, bu, bu kriadu ku el, né? El ta sai di otu manera. Tantu ki mésmu na Brazil, i é un kuza interesanti déntu di Candomblé, N pode sabe, N pode fala tudu kuza ku orixá na brazileru. Yeah. Má el ten konpletamenti otu puder frikuénsia óra ku da-l na Yorubá la, óra É ku kel-li ki baxa N sen kabésa. fla bo. Bon. Pamodi kes nómis di orixás. Isu, nómi, manera di fala, kes É kal nómis, pur izénplu? Da uns nómis pa es ntende. Pa Ah, es obi. nómis di, di orixás, o Alguns, pa es ba Irumole. piskiza. Nton, nu kumesa na inísiu ta fala sobri dôs dja, Exu, é, é, é Deity of the Crossroads. Yeah. Nu ten é, Obaluaê, ou Omolu, Senhor da Terra, ki ten a ver ku kura, métodus di kura, Yeah. ki inkluzivi N diskubri há poku ténpu tanbê ki Yorubás dja sabia téknika di vasina antis di Yeah. kuza, né? Inton kel, kel orixá la ten a ver ku kel-la. Yeah. É, ten Ogun, Yeah. né, ki ta prende molda ferru, né, faze teknolojia, faze, kria. Yeah. Es ta fla ma Ogun, kantu el dixi di Orun, di séu, Yeah. el se ideia di teknolojia é di da un djetu, da un Yeah. djetu di faze kel ki meste. Es ta fla ma el tra se própi intestinu e fulha e dixi na el. Yeah. Né, ki é pa bo é mau ki es ta traze tans kru, stórias kru Yeah. sobri kes orixá li. E alén di Ogun, ten Xangô. Xangô ki ta fladu é é fogu, enerjia, vida, vitalidadi, aligria, Yeah. né, justisa tanbê. Nton, kada un di kes orixá li é ka pamodi es é santu ô nen deuzis, pamodi normalmenti gentis ta fla deuzis afrikanus, né? Ok, tudu ben, ten un sentidu ki é inportanti nu fla si, sô ki au mesmu ténpu déntu di kultu mésmu nu ka ta odja-s komu deuzis, Yeah. i sin komu ansestrais ki é pa gia. Pa, pamodi é kel-la ki nu ta odja na Ifá, é ka pamodi Ifá é Deus, Ifá é ka Deus, Ifá é orákulu, é konhisimentu. Yeah. Nton, é sábi óra ku tene un teknolojia di bus ansestrais pa gia-u. Pamodi tudu kes kuza ki sta ben li é pamodi abo bu vive através di bus ansestrais duranti jerasons i jerasons. Nton, kuzê ki bu sta fladu la é pamodi tudu es, es vive tal, es oia ma tal, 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 tal ta funsiona óra ki tal kuza sta mariadu. Yeah. Ah, N ten xintidu un dór di kabésa li. Tantu ki asvês ti gentis di kandomblé ta stranha É é bós, é bós oferendas ki Ifá ta pidi. Yeah. Pamodi é mutu más sinpli ki kuzas ki ta fazedu asvês na kandomblé. Kandomblé asvês ta fla, nau, ba, bu ten ki ranja dôs galinha, dôs ka sei kuzê. Yeah. Ifá ta ben ta fla si, eli, nhu labanta sédu tudu dia, panha garafa, un kopu di água, anti bu bebe-l, pidi tudu kuza ku meste, bebe, dipôs panha otu kopu. Bu bai la na rua bu fla lisensa rua, lisensa kel-li, kalma nha kabésa. Tantu ki un kuza ki N ta fazeba más txeu na Brazil y li N ta faze-l ménus, ki é nu ta fla omitutu, agu ki ta kalma. Né? Nton abo tudu dia di sédu es ta orienta-u, é panha un kópu di agu, jira-l na bu kabésa, pensa tudu kuza, bu bai la na rua ba ta fulha na kada direson, omitutu, e lonan tutu, kaminhu di agua. Y óra ku ba ta fulha kel agu na txon, ki é un spiriénsia di meu, né? Ki bo é ke fulha kel agu na txon, bo é kel agu ta spadja. É li na bu kabésa ke ta ben tanbe. Bu ta fla, bon, kel agu li flui. Nton mi oji tanbe ningen ka sta sbaran. Bu ta ben ku bu violénsia, N ta N ta pasa, N ta Ta lolu. Ta lolu, N ta bai ô du nada N ta seka, N ta bai baxu txon, bu ka odja-m más. Pundi agu ki sta li sin. Yes. Nton ten monti fundamentu ki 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 no nu ta txoma di ori. Ori nu ta fla ma é nos kabésa. I nu ta intende ma ten un entidadi ki ta ben antis di kualker orixá, ki é bu ori, bu kabésa. Yeah. Tantu ki ten itans ô ô ô modi ki ta fladu? Ten provérbius ki ta fla ma nen orixá ka ta adianta nen orixá si bu ori, si bu ka kultua bu ori. Yes. Si bu ka kultua bu ori, bu kabésa ka sta organizadu, bu kabésa ka sta omi tutu, ka sta agua kalma, bu ka meste txoma orixá. Yes. Nton, primeru é bu kabésa, bu ten ki kultua bu kabésa tudu dia. I kultua é kuzê? Não é ka kel kuza di ego, ai nha kabésa é fixi. Não, não, não. É izatamenti kalma bu kabésa. Oi, bu sta kenti oji, é kel-la ku ten ki faze? Não. Né? Pidi bu kabésa kalma, pidi bu kabésa. Às vezes própi, é, komu ki, né, maioria li é kristão. Às vezes N ta, N ta, N ta fla si, oi, dja N faze makumba ku nhos, nen nhos ka da konta. Yeah. Nen nhos ka da. N ta da un aula di mininu si, N ta fla, bon, tudu algen mon na kabésa, mininu sta poi mon na kabésa, N ta fla, prontu, gósi go bu sen fla bu kabésa, odja, N kre pa bu fika kalmu, bu sen bira un grandi alunu, mon na kabésa, i kel-la ki é makumba. Abo si un algen ki ta firma kel-la tudu di óra ki korda, poi mon na se kabésa, riba bo ri, li ki es ta fla. Yeah. Bu ta poi mon na ri, bu ta afirma kuza i bu ku un kopu d'agu, un makumba la sin. Yeah. Né? Un kopu d'agu na kabésa, poi mon na kabésa, bu ba ta pidi tudu kuza sima su sa, sima nau, bu sa ta papia ku kel agua. Yeah. Né? Bu ta papia ku kel agua, ora bu ka faze bu reza, bu ka papia ku ori, glops, Yeah. dja sta. Tantu ki ten un múzika ki ta fla si, Ori mi ma pada lei mi. Orí mi má padà lẹ́yìn mi. Ìràwọ̀ kì í padà lẹ́yìn oṣù. Orí mi má padà lẹ́yìn mi o. Ki ta fla, ori ka bu abandona-m. Ori ka bu abandona-m sima strela ka ta abandona lua. Né? Nton é sénpri nu ten, é sima si un mison di sta tudu dia ta fla, ami N sta li pamodi N ten nha ori, N ten Ifá pô-m na mundu pamodi N ten nha kaminhu. I abo un algen ki ta lenbra kel-la tudu dia, el ten un puder grandiozu. I brankus ta faze kel-la tudu dia. Anúnsiu li ta da pa dor ku koba kunpanheru, branku ta faze autoafirmason tudu dia. Anos nu sta li ta pensa na otu kuza. Ah, imajina, mi N ta staba ta persebe un kuza na mi propi. N ta kore, N ta pega telemóvel, dja N skese ma Ifá fla-m ma N ten ki deta na txon, pa N pô kabésa na txon, ma fla, Epa Ifá, antis di faze kualker kuza. Né? Nton, so kuzas pikinoti ki bo bu ka sa ta intende, ma bu sa ta fla, na vida ka sta andand pa frenti, N sta so na géra ku algen, mi ku nha mudjer é so na géra ki nu sta, Pamodi? É kuzas la pikinoti Kel laba ki losa. so bu. Izatu. É kel un losa di noti ku ka dexa la dja bai. Mésmu ki óki labanta di sédu, kel laba losa, kel kabésa Isu, na txon é un labanta laba bu. losa. Izatamenti. É un laba losa ku sa laba Na pamodi óra. bu konsiénsia i bu spritu meste ser labadu. I el Isu. tene txeu réstus na el. É sinbóliku, ma nu te, nu, sénpri N ta fla brothers, Manus ki ta ben konversa ilevadu ten ki ten mas partis pamodi nen 5 ora nu ka ta konsigi disboka kuantidadi di informason i nton mesmu pa nos povu ken ken ki odja ki sisti ti gosi é inpurtanti kada informason ki sta li. pa bu absorve-l, internaliza-l i piskiza-l. Pamodi nu ka sta li pa pô-u kridita nada, nu sta li pa nu konta stória di kuzê ki nu ta kridita nel. Nton, indipendentimenti di bu krensa ô kuzê ki bu fladu ma é verdadi, abri bu konsiénsia pa bu kumesa ta intende i persebe otus realidadis, pamodi kel-li ki é variedadi mésmu di kel nos flora i fauna li, sima nu ta fla ki é nos spritus mésmu. Pur isu, ka bu sai pa kóre pamodi bu obi termus li ki nunka bu ka obiba ô sima nu fla-u, kel-li nu traze kel beléza pa bu intende kel siénsia ki ta izisti na kuzas. I nu ta pâpia sénpri nun perspetiva pa bo, talvês ki sta obi primeru bês, nun pontu di vista sentradu na nos, di nos pa nos, ki nos, povu afrikanu, nos nu ka sta li pa nu pâpia di tudu algen, pa tudu algen i pamodi tudu algen, nau. É di nos pa nos pamodi nos. Nu ka sta sklui ningen, má kel-li é asuntu di inklui nos, pamodi nos é ka inkluídu na nun lugar. Óra ki es ta konta nos stória, odja modi ki es ta konta-l. É ka nos stória ki es ta konta, nau. Sima Manu sta fla, it's his story, é stória di el. I nunka é ka kel stória sima kel ditadu ta fla ki nhos obi, ki é sénpri kel verson di kasador. I nos é kes vítimas mésmu, é nos ki es kasa yo. Nton li na Grito Povo, nos lójika é traze kel nos verson i levadus miditason mesmu, kel-li é ka konversa nau, kel-li é meditasons, pur isu ki N fla nu ta ben marka kontinuamenti men, pamodi é tantu kuzas ki nu meste i ka ten txeu na nos sosiedadi mesmu pa traze kes vizon li, pur isu kada un ki ta ben li é é é é xa-m fla si, é spritus mesmu ki nu ta skodje men, ki nu ta skodje dentu di kel minoria ki ta izisti na nos sosiedadi. Pamodi nhos repara kuzê ki nu ta papia di el, tema ki nu ta papia di el. Mo ku sa ta adapta antis di nu ka tirmina, ma antis di nu pauza pa ti prósimu konversa, bo mo ku sa ta adapta dipôs di tudu pa ken ki sa ta obi ta serteza es ta pensa kel-li, ma bo modi ki dentu Kau Verdi go un país kriston ku kel mentalidadi li, modi ku sta sobrivivi? Kel-li é pa kes ki sta na kaza, ki sta tanbê na mésmu situason, na un meiu undi ki es é ka seitadu, ki es papia kuzas diferenti, ki es ta kridita ô krê kridita diferenti. Kuzê ku ta dexa-s ku el pa es mésmu pa es laba kel losa la, pa es faze kel reflekson i dizintoksika ses menti? Modi ki es ta susti nun lugar ô nun spasu undi ki es é úniku ô minoria? Yes, é. Bom, mi atxa ma N ta kumesa ku un kuza ki bo mesmu ki da-mi kel konsedju di un bes. Oh yeah? Bo mesmu ki da-mi kel konsedju li. I el el é ka pamodi nu ka ta ama nos família, nos komunidadi, né? Ma é un pé na txon, é poi pé na txon i sabe, olha, bu debe ten umildadi sufisienti pa bu persebe ma bu avô, bu mãe, bu irmon pode ka intende bu ladu, manera ku sa vive. I é ka fásil adapta. Pur izénplu, ami la na Brazil nu ta faze ebó, nu ta bai nu ta poi na rua la. Yeah. Ali N ta N ta móre di medu di algen intende algun kuza mariadu la. Tantu ki dja N faze alguns bês ku nha mudjer li. N ta bai se tras fadigadu pamodi si algen ta mexe ku el pamodi el sa ta ba poi 3 padás di nhami na txon. Kel é stranhu li man. Izatamenti. Uau. Nton modi ki ago la normalmenti na na kandomblé es ta fla nos txeu ma kel medu la el é parti di bu intende ma bu ka sa ta ba poi kel nhami na txon bo so. Nton ora ki N fladu bu ba poi kel nhami la, labanta bu txoma ken ki mandau bai ku el, bu bai bu poi. Kuzê ki ta kontise dipôs bu ta lida ku el pamodi afinal é pa kila ku ba faze bu é bo, né? Nton nu ta toma kuidadu, ok, é normal bu tene medu di konfronta, ma É, son, N ka gosta nen di fla sakrifisiu, é parti di abo, é bu oferenda, né? Oferese bu medu pa, pa, pa bu ansestrais ba lida ku el. Yeah. Pamodi di algun lugar nu ten ki parti, né? Ah, praia inda ka ta entendedu, nton N ta da spirienti, pur izénplu, minhas oferenda, gosi dja N papia ku nha irmon, nha irmon nen é ka, é ka, é ka nada, é ka, Yeah. ma N ta fla, Márcio, N sta meste-u Nu sa panha makumba, N sa poi na bu karu, sa leba-m la pa kau ki ten matu, N sa faze nha oferenda, N sa bai, N sa ben. I ten kiston di ten oferendas ki ten ki ser na meiu di enkruzilhadas. Yeah. Inkruzilhada na meiu di pô, orixá ta fla-u bai, bu ba pon, ba fulha nha alkohol la na meiu di kel rua la. La. I e ta dizafia-u, e ta bu medu. Ago, é inkrível tanbe ki alguns ten bes ku ta bai sima si bu ta bira invizível. É kel kuza ki gentis ta oia na Harry Potter, kel kapa ki da invizibilidadi. É la, la ki bu ta oia, bu ta oia spiritu ta faze kela. Pamodi ta parse sima su bira invizível djo bai djo poi kel nhami na txon djo ba bu kaminhu na un pas ki ningen ka intende. Né? Nton, é kada dia, né? Tantu ki N fla na inísiu, né? Ifá ta, ta, ta lebou a lugar di disiplina, né? Di dizafia ku ábitus pikinoti ki bu atxa ma ka ta faze diferénsa na bu vida, ma sta la tudu dia, né? Bu meste faze-l. Laba losa tudu dia di noti. Hã? Sapatu ka ta entra bu kuartu. Hã? É, ma, i tantu ki ten otus algen própi ki ten kuzas ki orixá ô, ô, ô Ifá ta fla-u ka bu kume, ka bu bai pa li. Abo, ah, bo ta bebe sosialmenti, ok, ma Ifá ta fla-u é pa tal kuza bo ka debe bebe li. Yeah. Abo, é ka pamodi nen ah, ka bon bu bebe ô fuma, não, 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 não. Abo, bu ka meste kel-li. Ah, nton, ivita kel-la pamodi tal situason pode txiga na bo. Nton, kes kuza li tudu ta ben da-u kaminhu di bu adapta, né? É ka fásil, sima N fla-u, é un kuza sinplis di ami tudu ki ten ki faze é N deta na txon, N poi nha tésta na txon, N fla bon dia Ifá, má mésmu asin, primeru kuza ki N ta faze é kuzê? Nen bu ka sta odja-l, odju nen ka sta dretu, dja palpa, dja panha telemóvel la. Dja N abri la. Kantu óras Kuzê ki sta? ten oji? Kuzê ki sta pasa? Bu intende? Nton é kuzas pikinoti, pikinoti i ki sima N sa ta flaba ne, é bai na nha dansa. Yeah. Mo ki N kre pa nha dansa rispetadu na Kabu Verdi si N ta kontinua ta leba-l sima un hobby? Ha? N ta badja-l óra ki ten iventu li? N ta ba trena 2 óra, 3 óra pa simana? Ma bu kre respetu, bu kre pa gentis fla, nau, dansa é un arti, ah, dansa é un, Yeah. como é que ta fla, un profison. Sim. Ma bo, tudu algen ki ten profison sta la ta trabadja, ten otu ta bo ka fla 24 óra pa, pa, pa dia sta la ta trabadja. Yes. Ma bo dansarinu ta bai ta dansa 2 óras, ta bon, dja N bai. Dja N bai. Nton, é kel, i asi, spiritualidadi sta sin, i mi kel di kes kuza ki más N prende ku Ifá, disiplina. Yes. Spiritualidadi é disiplina. É un trenu di, di, di agusa bu sensibilidadi, bu intuison. Pur isu ki óra ku ta fla-m di kolmeia, é kel-la ki ta ben. É trenu di intuison. I pur isu ki nu ta fla, ah, gentis bedju é bon nel. Pamodi? Kanta-nu ta trena-l ti ki es ta fika sima afiadu. Yes. Nton e bu avó ta fla, epa, ka bu bai la sin, bu ka ta bai, N ka se kuzê ki kai riba di algen la, N ka se ki géra ki da. Bu avó dja fla bo. Né? Nton, é un, é un, é un pratika, é un disiplina di tudu dia sa ta agusa bu stadu di sensibilidadi i kel kuza ku ta fla sénpri na live, di kapta frekuénsia. Yes. Né? É kapta frekuénsia. As ves, as ves, E babalaô pode ben fla-u ma Ifá fla-u kel-li, kel-li, kel otu. Má sô bo ku bu ori ki ta sabe kuzê ki Ifá realmenti kis fla-u kantu el da kel babalaô kel kódigu. Babalaô fla-u sô, É, Ifá sta fla-u kel-li. Má bo ku bu vida bu sabe kuzê ki Ifá kis fla-u. Kel mensajen ta txiga sô na bo, mésmu ki babalaô ki fla-u la. Babalaô é ken ki nu ta txoma di priest ô saserdóti. High priest. Babalaô. Baba pai do segredo, né? No Yeah. caso lá. Awo. Uau. Então, é isso. É tantu kuza ki sta pa revela, é pur isu ki é kel kuza ki nu fla, si ba si ba pega na más un pergunta é más dos óra, é más três óra, pamó é mistériu mesmu. Pur isu kada un di nhos ki sukuta, foi un prazer mesmu xinta na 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 miditason, sima nu fla, pa nu konekta, rekonekta i xinti konbersa, pamó Nu ta pega na kes di dia a dia, bo si nu ka fazeba kel-li, ki ténpu nu sen konbersaba, man. Su ka puxá mi la dipus nu ta. Ya, e mésmu é kel kuza ki N sta fla, pa pesoas é un podcast, ma pa nos é kel konbersu, bu sê? Yes. Pamodi nu ka konbersá, N ten ki manda Txupa, N fla Txupa txeka kel epizódiu li. Agora mi, mi pa mi kumesa na bo ta traze-m na konbersa li, dja N sta dentru di kel miditason li. Mésmu sima ki el fla, nhos, nhos ki ben tudu dos di branku, ki N fla si, nau, É mesmu é na é na dia, pamodi é ka koinsidênsia na ba panha kel ropa. Rapara, e ten, e ten tudu a ver. Nton, bu ta oia kel ligason i kel konekson la mesmu. Pur isu, nos é gratu mesmu pa pa tudu kes grandis ki ki abri-nu kaminhu, ki kaminha antis di nos, ki ki pô-nu nos jornada más fásil men. I es ta kontinua li, sénpri djuntu ku nos, sima nu ta fla sénpri, pamodi nu ten ki vive i akredita nun izisténsia na três dimenson, mzê. I é kel-li mesmu ki ki nu ta ki nu ta fla nos nos ribeldia, ribelion é sinplismenti pa kuzê? Pa nu ten un spasu undi ki nu pode xinti di nos manera i akredita di nos manera, pa nu vive-l di nos manera. Nton, pa kenha ki nu djuda, ki nu influensia, mau ku pode fla, pa kaminhu di liberdadi, nos é gratu. I pa kenha ki talvês ofende, É ka nos intenson di ofende ningen ku nada ki nu faze li, mas é sinplismenti kel stétika i é manera ki kuza sta dizenhadu. É ka fásil pa bu ntende nos kuadru di nos arti ki sta pintadu na nos konsienti, subkonsienti, mésmu na nos spíritus. Má é kel-la ki nu ka pode pidi diskulpa pa ningen pa nos izistensia. Má ka nhos skese, tudu nhos ki ben ti li, subskreve mesmu na nos kanal. É super inpurtanti dexa mensajens la mesmu, perguntas i sujeston tanbe di várius otus temas. Nu ta ben dexa tudu informason modi ki nhos pode kontakta nos irmon i di tudu forma i formatu mesmu. Ah, rapidamenti antis bu bai, i fala-nu rapidu li sobri kel spasu mesmu ki nhos tene la. Ah. La na, é, N tinha des ki pa N pergunta-u, kel spasu ki nhos kria la na Ponta d'Água pa konvida-s la. Nem ka sa konta ku kel-la. Ma, ei, nton, é un spasu nos muza. Nos muza é redi didikadu a nos, bon, avó di nha mãe, ma Djodja, ki éra un mudjer rei di umildi ki ta kolheba pesoas sen maela na kel kaza. I, au mesmu ténpu, a Rosi, ki é un algen ki nu ta atxa, ô pelu ménus nos tudu nu ta xinti. N dexa-u mensaji. Isu. Pa bu papiá ku el pa nu traze-l li. Klaru. É un algen ki meiu ki ta karega kel spiritu di madjódja, di ser dósil, sin, trankuila. I nton nos muza é inspiradu na kel lugar di txoma povu pa pa kultura, pa nu fala di kuzê mésmu, kal ki é nos kistons ku kultura. É kal ki é nos kultura mésmu en relason a kuzê ki nu ten ki sta ta konsumi, traze diskusons, palestras. Nton é un spasu ki ta da pa alugadu, né, tantu pa pa ken ki ta sta na kazamentu, na tipa kes otu kuza di katóliku, krisma, mi ka sta kustumadu, ma tudu kel-la ta alugadu pa el. Pa iventus, palestras, é un spasu rei di grandi, el ten un palku nu fundu, né, pa kiston di palestra, ta da pa pa faze, pa expõe kuzas na data show tanbe. I ami ku nha influensia, tanbe ku txeu apoiu di nha mãe, nu faze un txon, né, di madera ki ta sirbi un spasu di dansa. Nton kel spasu el ta sirbi pa monti tipu di iventu, né, pa nu aluga, pa nu faze. Há dias li, dia 23, tevi Dia di Áfrika, nton nu riuni pesoas ku ku relatus diferenti di ses spiriénsia, prinsipalmenti kumunidadi afrikanu li di kontinenti. Foi inpurtanti obi ses opinion sobri sta li, otus ki ben más sédu, e más dja dura ki es ben, otu ki ben risentimenti. Sprimenta kumida di país diferenti ami sima mi é langon li danés moku nton n ta konvida nhos pa nhos konxe spasu nos muze na rotunda ponta d'água la na ladu di king negósiu di ponta d'água ok nhos bai nhos konxe i atividadi sta sen senpri la inkluzivi nu ta kustuma txoma bós li pa bai manenti la ba papia ku nos. Tinha kumida dias mi N krê ba ma bu ka fla mosu fla mi ma tinha kumida na brinkadeira mi ka kume do pa por akazu nel ami so si ki ten ki sta gentis se nhos txiga nen kume. Não mas é inpurtanti pamodi é un spasu ki ta dau kel é ka ten li na praia pur izenplu ka ten kes spasus undi ki bu pode bai po po ten kel ma ku ta fla fokadu mesmu na na nos identidadi undi ku pode xinti kel kiston la menus eurosentrismu pusível é kel manera nu ta ben ten dipôs bu ta manda-nu kes informasons tudu mesmu di spasu nu ta poi na diskrison la pa kenha ki sta ta ben di féria ô sen faze bus batizadu ô kel ki for la é un spasu grandi inormi mesmu man enkontrus ô. kel ki for la pa pa nu suporta komunidadi i suporta un negósiu di família, man, ku ku étika i stétika, man. Pur isu kel-la ta ser super inpurtanti pamó i pa nhos ki sa ta odja nen nhos ka sabe i se avó ku nha avó es é irmon, kuzê i nton é kel parti la ki é super inpurtanti. Mi N konta-s N ta konta-s txeu dos parti ki N ta konta sénpri tio Augustu ki é ki é kel di ki dja N konta na live i txeu bes. Nton, ki é kel ki parse-m ka sabe si Rosi konta-m kel kuza li. Kel di lus, izatamenti. Kel di lus ki N ta uza-l propi tudu dia na izénplu. Nton, Tio Augustu bai atxa minis i ba toma banhu. Minis ba toma banhu na kaza banhu, txiga e paga lus. Bro! Minis fla, Papá, abo dja paga lus go kel-li? Fla, Nau, minis. Abo banhu nhos ta toma di nhos sei undi ki é mama, undi ki é kadera, undi ki é perna, sabon nhos ka sa fadja pa kel lus. So gasta lus i algen ta fla, Yo, ma sériu simé go? Sabiduria man. Ten kel otu ki ta da tanbe di minis ki xintadu ta kume na kuzinha, ke paga lus. Bro, ki minis fla, Kel-li é pamodi? Boka di nhos sai na undi, pratu nhos sai na undi, ka ten hipótese pa kudjer ba da na txon. É só dixi ku subi, nhos ta gasta-m lus li atoa. N fla si, no, mi mé N ta uza-l txeu bês. N ta pega, N ta fla si, ta uza fla pabia N ta pô lus di telemóvel, N ta, kel-li é kuzas prátiku, má é kes komédia ki nu ten, ki nu ten na família, kes kuza di sangi, má é super inpurtanti mésmu kel kuza ki nu ta fla, kes ansestrais ki ki ta sta li i ta kaminha ku nos sénpri, pamó kel é pesoas ki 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 es izisti, es ka izistiba no. Nton, repara na sangi ses stória é nos stória i nos stória é nhos stória. Pur isu, nunka ka nu skese des, mésmu pa nu persebe ma es sta li. Ka nu dexa kel krénsa ki ta fla-nu ma dja es bai. No, es ka bai no. Pamodi kuzê ki nu pâpia li é nos izisténsia mésmu. Es ta izisti déntu di nos korpu, ma nos sangi é ses sangi, nos sélulas é di ses. Ma nos tudu nu subskreve na nos kanal. Nu ten nos kanal na YouTube, é super inpurtanti. Pa bu ser ménbru di kanal, link sta na diskrison. Nu ta agradese tudu nhos ki é ménbru i si bu krê ser ménbru tanbê, sta tudu informason la. Bu suporti é krusial pa nu dizenvolve mésmu nos trabadju i nen é ka trabadju, sima N ta fla, nos dansa. Partilha, dexa kumentáriu, pergunta, sujiston é super inpurtanti pamodi kel-la ta ben da-nu tanbê un amplitudi pa nu pode aborda más kistons ki ta interesa kada un di nos. Nos website é un dumíniu ki nu ten ki é di nos, ki é super inpurtanti pamodi la tanbê bu ta atxa informason, web radio, sukuta nos rádiu, si bu kre skrebe mésmu artigus, pode kontakta-nu mesmu, nu ta sta super gratu pa resebe-u tanbe komu parti di nos ekipa. I tudu nos social media platform e sta na diskrison i tanbe Spotify i Apple Podcast e un meiu gosi ki nu tene di poi nos podcast i informasons la pa bu sukuta si bu sta na karu, na trabadju, ma sima sempri N ta fla, ka ba koredu ku el pamodi ten diskutador na oredja, dipos pa fla supremi bo ki pon perde trabadju, pamodi N fla-u pa bu sukuta di un manera ki el ta da. Sima nu fla sempri, nu ka sta bai nun lugar, nu ta izisti iternamenti i konpletamenti. Pas pa Afrika kontinental. Karamau e! Axé!